Mlǎn mì ɖó akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎn mì ɖó akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎn mì ɖo ayǎtɔ́ví ganmɛnu. Ma yí gbe nú we ɖɔ věvé sú. Ma tunwun, ma tunwun, azɔn cí akɔ sɔ́ sukpɔ́ sɔ́ dɔkun. Jǐjá to só bɔ ganxa. Aya we kplé ná tún bɔ wǎn gba. Aya we ce. Ayatɔ́ nukún cin kan. Jǐkun nukún cí ma kú o ganmɛ, ayatɔ́ nukún klantan, ayatɔ́ nukún gunzin ɖɔhun. Ɖokpó wɛ mǐ ɖo yǐ nú mi wɛ bɔ tɔ́li wɛ mǐ ɖe din mɛ. Nú ɖɔ jí ɖé, mi vɛ́ ɖótó mɛ ná xɔ han tɔn énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun mɛ wɛ. Mɛ ɖé kpɔ́n mì ɔ́ o, vɔ̌ tata wɛ. Ma nyí nǔ sɔ́ bó hu nú akɔ ɖe kpékpé. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Abi. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Abi o. Bienvenue à Sainte. Oui. Yě kpɔ́n we ɔ́, yě ná kpɔ́n we kpowun wɛ mɛ. Mi ma nyí vǐ sɔ́ bó sá lele ná nɛ́. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Dɔ̌bɔ́ ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Nǔ e wa è ɖe lɛ́ɛ bǐ jɛ́n un nɔ mɔ. Nɔ se bǐ. Zɔnlin e zun fa mì ɖe ɔ́ bǐ wɛ un nɔ se. Nyɛ nɔ se bǐ bó nɔ cí xwí. Je vous observe bien. Ɖó un tunwun ɖɔ ta sínsɛ́n ma gbɔ ta fɛ́n mɛ. Yě ó ɖɔ kwɛ́ ɖé xo ɔ́ nɔ sɔ́ jó ɖó gbɛ mɛ ɔ́, hɛnnu ɔ́ hɛnnu wɛ nyí. Un tunwun ɖɔ xó ce ná ɖo xo yětɔn mɛ. Dan ɖo kpáta ba ma vɛ́ ba lɛ́ɛ, òkɛn ɖo xwé ba afɔ vɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Akɔyáwǔ dó e hun hɛn ayi towe. Yě wún sin nú e hun bó kpɔ́n bónú. Ma ylɔ́ mɛ ɖé ɖɔ mɛ towe ó. Sɔ́ bónú. Atɔn wɛ un nyí bó wá kpo ɖokpó ɖo akɔ mɛ. Nǎ e ce ɖɔ xó ɔ́ bɔ un nɔ ɖi ǎ. Égbé din ɔ́, un ko wá ɖó mɔ jɛ mɛ. Un ta afɔ ayǐ bó go ɖo sakpatá jí. Ɖó tɛn e mɛ yě ma lɛ́n wɛ un wá ɖe din. Mɔ̌ wɛ. Yě kpɔ́n mì ɔ́, yě ná kpɔ́n mì kpowun wɛ. Nyɛ ma nyí vǐ sɔ́ bó sá lele ná nɛ́. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Dɔ̌bɔ́ ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Mɛ ɖé kpɔ́n mì ɔ́, o vɔ̌ tata wɛ, ma nyí vǐ sɔ́ bó. Un vɔ bó hu lɔ alɔ tó ado ɖé. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Dɔ̌bɔ́ ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Kpɔ́n we ɔ́, yě ná kpɔ́n we kpowun, a ma nyí vǐ sɔ́ bó sá lele ná nɛ́. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Un jɔ ɖó e mɛ bó nyí ta ɖokpónɔ. Yě hu tɔ́ ce bó yí dɔkun tɔn bó wá jɛ nyɛ ɖésú gúdo bɔ un hɔn jɛ gbé. É ka nyɔ́ a? Un jɛ gbé bó wá ɖo gbějí zɔnlin zun wɛ ɖo Kútɔ́nú bá kɔ lɛ́ɛ lɔn. Ɖě jɛ ɖo xwé ɔ́, yě nɔ ylɔ́ mì bɔ un kpé ɖé wú bɔ un nɔ sɛ́ dó. Un ɖo mɔ̌ bló wɛ có bɔ yě kpo ɖo yǒ ce nu. Yě nɔ nɔ dɔn bó nɔ sa gbe dó mì ɖɔ àwàdà pɛ́pɛ́. Ságúdá lɛ́ɛ hɛn ɖ'é mɛ ǎ. Tɔ́ví nɔví lɛ́ɛ hɛn ɖ'é mɛ ǎ. Saluxɔ́n tɔn lɛ́ɛ ɖě ma hɛn ɖ'é mɛ bɔ nyɛ ɖokpónɔ wɛ agban ɔ́ kpɛn din dɔkun ɔ́ nɛ́. Ságúdá. Ɛni kpɔ́n han énɛ́ mǐ yi se. Han énɛ́ ɔ́, étɛ́? É ɖɔ nǔ dó xwé mɛ. Abi. Mǐ se han énɛ́ klé. Mɛ lě mi jɛ wɛ yi. Ɔ kpa kpé gbé. É kpa kpé gbé. Ɔ kpa kpé gbé. Abilala. É xɔ dó e jɛ mɛ. Gawu. Ɛhɛ jɛ kɔ. Sakpayaka. Fatamaya. Abilala. É tufu jaba. É xɛlɛ xɛsa. É kplé kpa. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Kpɔ́n mì ɔ́, yě ná kpɔ́n mì kpowun, ma nyí vǐ sɔ́ bó sá lele ná nɛ́. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Kpɔ́n mì ɔ́. Bɔ́bú lɛ o. Azěmú lɛ o. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Kpɔ́n mì ɔ́, yě ná kpɔ́n mì kpowun, ma nyí vǐ sɔ́ bó sá lele. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Papa bɔ hwe ná xo vɛ. Akɛnu ɖoto. Ɖoto. É bɔ. Ɖɔ kwɛ́ ɖé xo ɔ́ nɔ sɔ́ jó ɖó gbɛ mɛ. Hɛnnu ɔ́ hɛnnu wɛ. Un tunwun ɖɔ xó ce ná ɖo xo yětɔn mɛ. Dan ɖo kpáta ba ma vɛ́ ba lɛ́ɛ. Òkɛn ɖo xwé ba afɔ vɛ́ ɖe lɛ́ɛ. Akɔyáwǔ dó e hun ná yi dó mɛ. Yě wún sin nú e hun ɖo kpɔ́n bónú. Ma ylɔ́ mɛ ɖé ɖɔ mɛ tó. Atɔn wɛ un nyí bó wá kpo ɖo tó ba. Nǎ e ce ɖɔ xó ɔ́ bɔ un nɔ ɖi ǎ, égbé din ɔ́ un ko wá ɖó mɔ jɛ mɛ. Un ta fa yi bó dó ɖo sakpatá jí ɖó tɛn e mɛ e ma lɛ́n wɛ un wá ɖe din. Mɛ ɖé kpɔ́n mì ɔ́, o vɔ̌ tata wɛ ma nyí. Un vɔ bó xɔ alɔ tó adɔwú ɖé. Ságúdá wɛ mǐ kan bó wá gbɛ. Baba ce ɖo xwé bó ɖɔ nǔɖé ná jɛ ǎ. Aladani. Xótɔ́ towe ɖíe. Yě hu tɔ́ ce bó yí dɔkun tɔn bó wá jɛ nyɛ ɖésú gúdo bɔ un É ka nyɔ́ a? Un jɛ gbě bó wá ɖo gbějí zɔnlin zun wɛ ɖo Kútɔ́nú bá kɔ lɛ́ɛ nɔ. Un ɖě jɛ ɖo xwé ɔ́, yě nɔ ylɔ́ mì bɔ un kpé ɖ'é wú ɔ́, un nɔ sɛ́ dó. Un ɖo mɔ̌ bló wɛ cóbɔ yě kpo ɖo ce nu. Yě nɔ nɔ dɔn bó nɔ sa gbe dó mì ɖɔ àwàdà pɛ́pɛ́ má wá fɔ bó tó ɖo gbé. Ataví atagán lɛ́ɛ hàn ɖ'é mɛ ɔ́. Tɔ́ví nɔví lɛ́ɛ hàn ɖ'é mɛ ɔ́. Salo hàn Yě tɛ lɔ ɖ'é mɛ. Ani ká mi jɛ tɔ́ ɖ'é mɛ. Wọ́n nɛ́ mi ó jɛ ɖo gbějí nɛ́. Bɔ hìnhɛn wá xwé wá nyí problème. Est-ce que ça va? Alɔ tó bó ɖo te sɔn mi ɖɔ. Un wá xwé hweɖénu ɔ́ yɛ ná mɔ yě. É ka ɖo fínɛ́ bɔ un nɔ wá xwé bó nɔ yi sa gbɔn yě mɛ bɔ un ɖe nɔ jɛ ǎ. È nɔ lɛ́n bó ná hu vǐ ce hu asi ce bɔ nyi ɖésúnɔ un ka nɔ ǎ. Yě ba bó ná nya azɔ̌ ce gbé, bɔ gbɛɖótɔ́ ka ɖo ahwan ce mɛ. Bruno Dano, le monument, Agbɔnlin. Ɖě ma ná jɔ, fẹ́ bàbá ce tɔn. Àgbo màzò ma sɔ nɔ ɖi xɛsi òkú wá kú ná ɖi ɖi kò lɛ. Àbí o. É kpa kpé kpé mɛ. Ma sɔ nɔ ɖi xɛsi òkú wá kú ná ɖi. É xa lǐ xɛsa. Kú wá kú ná ɖi. Azɔn wá azɔn ná lɛ ɖi kò lɛ. Àgbo màzò ma sɔ nɔ ɖi xɛsi òkú wá kú ná ɖi. David. David. Kúkpɔsɔ. Kúkpɔsɔ. Oye! Yo, ya, yo, ya, yo, ya. Oye! Daito, silito, daito, silito, daito, sika, sika, sika. Oye! Atsoga keke. Wà á dùn champion. Kɛsɔ kakɔ. Ya kaka kaka yi. Avɔsɛ́ ɖu kpo. Kɛtɔ́ ma kpɔ mɛ. Lě ka cɔ é ɖu wɛ ɖe mɛ. Ya ɖu. Lě mi jɔ é, lě mi cí é ɔ́, mi ka ɖu kpɛɖé. Abi. Yě mɛ e ko wa daka tó mɛ bo lɛ́ jɛ vǐ mɛ lɛ́ɛ tɔn gúdo. Yě ɖuɖu wɛ sín. Abi. Mɛ e ko nɔ ná ɖ'ayǐ bɔ é mɔ tunwun gbe tɔn bo nɔ dó alo bo nɔ lɛ́ yi ɖó bǒ nú mɛ ɖé kɔn. Bɔ égbé din ɔ́, è byɔ́ mɔ sɔ́ mɔ ǎ é. Yě ɖuɖu wɛ sín, è sɔ́ tunwun ɖɔ ɖu wɛ mi ɖe ǎ. Walɔ mitɔn gblěgblé ɖ'ayǐ tɔn ɖu wɛ mi ka ɖe. Ɖó bǒ awo ɖo é nǔ awa ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bǐ wɛ xefele kɔntu. É nyɔ́. É nyɔ́. Jijɔ. É nɛ́ hansinɔ lɛ́ɛ yě ɖu ɖɔ nú mi yɛ nɛ́. Akɔtɔ́nɔ súnnu, akɔtɔ́nɔ nyɔ̌nu, wǎnyínúhantɔ́ lɛ́ɛ, wǎnyínúhankantatɔ́ lɛ́ɛ, Zěɖaga sín wǎnyínánɔ lɛ́ɛ, mi ɖɔ un dó ní kálukú mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mɛ jlé. Fí ɖěbǔ wɛ mi ɖe ɖo yɛ mǐtɔn kpɔ́n sín wɛ ɔ́, mi dó gbe nú mi ɖɔ nǔ wa mǐtɔn nyí hankanta e kpɔ́n wɛ mi azǎn gete ɖé lé din. Zěɖaga, les frères Salano, adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xlɛ́ les cheveux de la même tête, yě kpó mi kpó wɛ húzú kan nukɔn mi lé din, bɔ mi wá Tɔ́li sín yɛkan mɛ lobo ɖo hansinɔ, adodo e hansinɔ cígán ɖokpó yí nú mi wɛ, bɔ mɛ ná xɔ ɖɔ mɛ jlé mi lɛ́ɛ ɔ́, é ságúdá wɛ émí kan. Mi ná sɛ́ yi han énɛ́ kɔn din bó ná tíntín ɔ́ gba jɛ mɛ nú mi có mi ná sɛ́ yi kɔn hwɛ din. A ma ko abonné hwiɖée nú chaîne mǐtɔn YouTube élɔ́ ǎ hǔn, tɛ́nkpɔ́n lobo zín s'abonner ɖo glɔ́ towe fínɛ́ é. TikTok jí a ɖe hǔn, suivre ɔ́ zín, abǐ Facebook wɛ din ɔ́, zín j'aime nú page lěhunkɔtɔn énɛ́ ɔ́ nǔ wa ɔ́, é jɛ kan jí hweɖěbǔnu ɔ́, yě ná nɔ dó wɛ sɛ́ dó ɖɔ jí Zěɖaga sɔ́ ɖokpó nyi. Zěɖaga sɔ́ ɖokpó nyi kan jí, mi jɛ́n ka sɔ́ mi ka fɔ́n tɛgbɛ mi ɔ́ tɛ́nkpɔ́n mɔ lɛ́ɛ sɔ́ nyi kan jí nú mi ɖó ami e nyí mǎsin e nɔ jlá kɔ sín d'é jí ɔ́, amasin jɛ́n a nǎ nu, amasin ɔ́ ka lɛ́ vɛ́ ɔ́, nukúnmɛ e nɔ nylá dó nu ná. Hǔn Zěɖaga mǐdɛɛ sán ɖo amasin vívɛ́ mi gbeɖé ǎ, é ná nyɔ́ nú mi, bɔ mi ɔ́ lɛ́ kɔn klé kpɛɖé kpɛɖé d'é mɛ bɔ wǐn nɔ lɛ́ gɔ́ ná é ɔ́, é é jɛ́n ná nyí hǔn kpó citronnelle kpó nǔ lɛ́ɛ kpán ɔ́, bɔ é nɔ nyɔ́ nú mi é ɔ́, é jɛ́n mǐ ná nɔ sɔ́ dó mi jí tɛgbɛ. Hǔn lě mi ɔ́ ko bló gbɔn ɔ́, mǐ ɔ́ sɔ́ dó mi jí tɛgbɛ, mi ɖésú ɔ́ mi tunwun ganjí. Ényí ɖɔ jlé wlɛnwín e nyí PayPal jí hwɛ gbɔn, bó ná dó wɛn sɛ́ dó nǔ wa lěhunkɔtɔn hɛn sɔ nǔ wa ɔ́, PayPal ɔ́ mɛ bǐ tunwun ɖɔ lien mɔ̌hunkɔtɔn e gbɔn jí ɖó commentaire mɛ ɔ́, mi ɔ́ mɔ lien ɔ́. Mi gbɔn jí ɔ́, é ná wá gɔ̌n mitɔn. Alǒkanmaɖósíké sín kwín e ka nukɔn mɛ 66 ɔ́ kabǐ 96 ɔ́ bónú mi dó wɛn ɖé gbɔn jí ɔ́, akpo mǐtɔn mɛ jɛ́n ná te ɖó tinkan ɖó sɔ́ nú ma kpɔ́n nɔkpó mɛ ɔ́, é nɔ wá jɛ te dó. Nɔkpó mɛ ɔ́, é nɔ wá jɛ te dó lě din bɔ mi dó xwegbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jló mi kú dó xwe ɖó e mɔ̌ ɖɔ lɛ́ɛ bɔ mi byɔ́ année 2024. Mi byɔ́ mɛ ké mɛ. Dó ta mɛ ké lě din mɛ. Xwegbe mi adó nú wǎnyínánɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ mɛ jlé. Aglafo wɛ sín mɔ hun tɔ́ xɔ́n ɖó alɔ wú nɛ́. Mi dó tɛnmɛ. Afɔ fún hwa, alɔ fún hwa, nǔ e mi mɔ hweglɔ́ fí ɖě kún wá kplé dó nú. Nɛgbé gojí gɔ́ lɛ́ɛ sísɔ ti hǎ. Byɔ́ mɛ lé. Byɔ́ mɛ. Je m'en fous de asi hǎ. Cɛ́njɛ́n mitɔn nɛ́ kú mi ɖe yɔ mi kú nyi gǔdo ce. Mi kú nyi gǔdo ce bɔ mi hansinɔ ɖé bɔ ɖɔ mi jlé mi lɛ́ɛ sá gúdo wɛ émí kan lobo wá gbɛlé nǔ e yě ɖu ɖɔ nǔ e wá akɔ ɖé lɛ́ɛ bǐ ɔ́ lé mi lɛ́ɛ ɔ́ mi ko xo yě lobo zlɛ́. Ó xo yě bó zlɛ́ sin ko nyi kpákpá nɛ́ gbé ɛ, vɔ̌ tata wɛ, vɔ̌ tata wɛ tokɔ́ e ɖɔ ayǐ, e ɖɔ aglafún wězínkún ɔ́ mɔ jǐ dó gbe bo nɔ xo mɛ ɖé xo ɔ́ lé mɛ ɔ́, é xo kú mi tɔn, mɛ ɔ́ xo é ná kú mi. Ɖó nya ɔ́, wezun wɛ mi dó n'i káká, bɔ é dó ba káká bó wá yi tɔn jɛ jí ɖɔ un jlé, gbɛtɔ́ ɔ́, é nyí ɖɔ un jlé, é jɛ gǔdo towe hǔn, hwlɔ vɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó vɛ́ ó gló é ɔ́, é nɔ xo fó. É mɛ é nɔ ɖɔ azě nya mi wɛ bó nya mi wɛ éo. Hwlɔ vɛ́ tɛ́nkpɔ́n bó cí yě ɖɔhun ɔ́, yě tɔ́n zǎngbetɔ́ hǔn, tɔ́n klútɔ́, yě tɔ́n klútɔ́ hǔn hwɛ yi tɔ́n wo ɖó. Bónú bó tunwun ɖɔ jlé nǔ énɛ́ ɖó gbɛmɛ fí ɔ́ wɛ é wɛ Mawu ɔ́ ɖésú dá, bó ka lɛ́ vɔ́ dá nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖ'é kɔn. É mɔ̌ ǎ ɔ́, mɛ e vǐ e ji dó xwé, bɔ é tunwun ɖɔ jlé é ɖɔ akwɛ́jɔxó ɔ́, é ná nyí kpɛɖé bónú é kpé ɔ́, é nɔ sɛ́ dó. É ná bó nyí nǔɖé kléwún ɔ́, é nɔ wá é ɔ́, vǐ énɛ́ e ka lɛ́ dó afɔ tɔn, bó nɔ́ jɛ awǎda kwɛ́ xóxó xɔ avɔ mɔ dó xwé lé, é wá xwé ɖokpó lě, é nɔ sin zan kpɛn ó sukpɔ́ dín lé, gběgbé dɔn é ná dó gbɔn. Mi ka hu tɔ́ tɔn bó hu nɔ tɔn, có bɔ é kpɔ́n tó mɔ̌ bó xwé ɔ́ wá wɛ. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ gló, énɛ́ ɔ́ ɖɔ mǐ ɖe bɔ é ɖɔ mì lɛ́ yi nɔ xɔxɛ́ mɛ kabǐ mì lɛ́ yi nɔ aventure ɔ́, mi mɛ xɔ́ntɔn tɔn lɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi lɔ jɛ gǒ tɔn mɛ. Xɔxɛ́atɔ́ hu lɔ mɔ̌ ɔ́, tɛ́ ka nyí towe ɖ'é mɛ? Xɔ́ntɔn ani ka nyí towe lɔ ɖé hu lɔ jɛ nya ɔ́ gbě tɔn nya jí. Énɛ́ wɛ gbaja yɛ. Kókó bǐ xɔ kwɛ́ sɔ́ wɛ. É kɔn lɛ́ vɔ́ mɛ ɖé gbé nya wɛ. Mi ka nyí famille ɖokpó ǎ. Ényí ɖɔ un kú din ɔ́, yɔxɔ flé vovo mɛ yi wɛ mi ɖe. Bɔ mi ya kplé kpowun bɔ nǔ lě nǔ ɔ́ kplé mi, mi húzú xɔ́ntɔn kpowun. Bɔ nǔ ce ɔ́ vɛ́ wǔtú towe din ká hwɛ jɛ gbě yětɔn nya jí bó jɛ gbě ce blá jí. Kabǐ a jɛ adingban ce ɖó gbɔn fí e nɔ mɔ nǔ kpɛɖé kpɛɖé ɖe bɔ hwi ɖésú a tunwun lɛ́ɛ é ɔ́, a jɛ nyɛ gbé gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ jí, un tunwun ɖɔ mì kún nyí Mawu ó. Amɔ̌ ságúda mǐdɛɛ mǐ sá bó wá gbɛ. Ságúda wɛ. Ságúda wɛ mǐdɛɛ mǐ kán bó wá gbɛ bɔ hwi mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mì wɛ din ɔ́, kpɔ́n mì ganjí má ɖɔ ɖó ɖɔ mɛ jí lé. Avǔn aglafún wěsú ɔ́, jǐ kún nɔ dó gbe aglafún wěsú ɖɔhun hwe mɛ, aho mǐ akú. Xwe yɛ mɛ mǐ byɔ́ din aho mǐ akú kpowun wɛ. Ɖó ligǐ gbogbo tɔn e má nyí é ɖésú wú wɛ é nɔ gbo dó ǎ. Wětlésú kpa ɖɛ̌, é ɖíe mɔ gbɔn ɖu kérékéré ɖo alɔta dokpo nukɔn. Sɛ́ɖu. Sɛ́ɖu. Adokpo ɔ́ sɔ́ mi bǐ ɖó xwe yɛ mɛ bɔ mǐ má gbɔn. Ɖó mi gbɛ o, mi lɔn o ɔ́, fí e mǐ xwe é jɛ́n mǐ xwe. Nǔ e ná nyɛ mǐ ɖe ɔ́, é jɛ́n mǐ ná nyí ɖó. Ée xwe mǐ dó gǔdo wá é jɛ́n mi ɖésú mi mɔ adǎn e mi sin é bo e mi ɖó é mi mɔ ɖɔ ɖěbǔ kún Bɔ mǐ ó cí fo. Renouveler encore parce que ɖě ko ɖi awu wɛ zɔ́n mi ma mɔ xɔxɔ tɔn ǎ. Mi wa ɖiɖi tɔn lo. Mǐdɛɛ wɛ bó gblé dó nú bǒ nɔ. Bó nɔ jlé bǒ. É ma ɖó nú é kló ganjí bónú é kpɛn ganjí lobo lɛ́ ɖi ǎ ɔ́, hwi ɖésú a mɔ ɖiɖi tɔn. Hwi ɖésú a mɔ nɔ jí azɔ̌ lɛ́ɛ kpɔ́n mì din ǎ é. É kpo. Adǎn to bó hwɛ gbɔn é, bó to bó hwɛ ɖo é bǐ cí fo. Hǔn hwi ɖésú a mɔ din nɔ jí mì kún nyí ɖěbǔ ɖo gbɛmɛ fí ǎ, tu n'es rien mon frère. Tu n'es rien. Avec tout ce que toi tu as dit l'année passée, nǔ ɖe wǎ mì nya bɔ un ko lɛ́ fɔ́n céké dó mɛ xá din. Bɔ yi lɔ mɔ din ɔ́, é ná nyí mɔ̌likún kpɛɖé din e sɔ́ mì nyɔ́ ko ɖu. Bó ko lɛ́ fɔ́n dó mɛ xá, bɔ ahan ɖé nyɔ́ nú mì ɔ́ ko nu ce nu wɛ din. Bó ko vaji mɛ, bó ko vaji ce mɛ nyɔ wǎ ce jɛ é ɔ́. Tunɔ jlé mì lɔ bɔ azɔ̌ ko lɛ́ vɔ bɛ́. É ko lɛ́ kpan kpé, é kpan kpé ŋgbé, é ko lɛ́ kpan kpé ŋgbé nɛ. Sakpɛ aka. É tu bú taba. É tu avantama. É xɛli xɛ sa. É kpeli kpeze. É xɛli xɛ sa. Lě ná yi gbɔn énɛ́. Prenez votre mal en patience. En patience. Abi. Bon, mi ɖó dó do ná ziza lě ŋkɔtɔn. Mi ɖó mɔ̌ kpowun. Abi. Prenez ça comme ça. Quoi bon? Ama bó má ɖi nú mi hǔn mi jó dó. Mi ɖɔ nyɛ ná kú có un kpo ɖo gbɛ fí. Ami e sɔ ata ma hán ɖo ata xomɛ. Ajanu hala un gló mi bí. É gló bǐ. È ɖɔ nyɛ ná kú có un kpo ɖo yě mɛ. Mi ma wá bo ɖé hǔn mi nɔ kpɔ́n nǔ. Ami e sɔ ata ma hán ɖo ata xomɛ. Ajanu hala. Tó ata xomɛ wěwé pépé. Nyɛ wɛ ná kú bɔ è nǎ zé mì gblɛgblɛ ɖidó, bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ná mɔ mì ɖo ya mɛ. Vǐ kpó asi kpó ná jɛ lele sa jí. Bɔ mɛ kɛntɔ́ ná ɖu ahwan nɔ we. Un to nɔ fí bó ma ɖó ali ɖé nu ɔ́, tantɔn wɛ è nǎ kpí nú vǐ ce lɛ́ɛ. Yě ɖó bo mì ɖo gbɛmɛ káká cóbɔ nyɛ kpo ɖo yě mɛ nǔɖé ó jɛ ǎ. Atín kpó vodún e nyɛ nyí é, é ma nyí jló nyí kɔ́ bó ɖo ta ce nɛ́. Vodún ɔ́ vodún wɛ bɔ mi ma tunwun. Amɔ̌ kpákélé si wɛ nɔ ɖɔ hwɛndo mɛ kpó. Nyɛ wɛ ná kpi tan étɔn. Inú ẹ̀mí ase ɖe. Àmọ́ bó má ɖi nú mi hǔn mi jó dó mi ɖɔ nyɛ ná kú có un kpo ɖo gbɛ. Àmì sata ɛ nɔ kata xomɛ aja nɔ kata. Ɖɔ nyɛ ná kú có un kpo ɖo yě mɛ, mi ma wá bó ɖé hǔn mi nɔ kpɔ́n nú kɛ. Àmì sata ɛ nɔ kata xomɛ aja nɔ kata. Nyɔ̌nu jí wɛ è nɔ gbɔn có lɛ́ gló. Gló bǐ. Énɛ́ wɛ gló. Yě da só kpá bó ɖó bo káká có ba ma yětɔn ma dó ɖiɖi gbe. Yě ɖó mɔ nú mì ɖo ali ɖé jí ɔ́, ayi ce nɔ zé mì gbɔn ali ɖěvo jí. Un xo bǐ zɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ mɔ akɔ alɔ nú sɛ́ ma lɔn yě nɔ hu acaka tó afɔ bó nɛ́ lɛ́ɛ yě nɔ bó ɖo linlin ɖɔ nyɛ ná ná afɔ xɔ mɛ. Ayǐhɔ́nnú yětɔn nyi lɔ nɔ tɔn, ayixa yětɔn lɛ́ɛ bǐ nɔ tɔn. Otɔ́ví nɔví lɛ́ɛ wo mɔ mì bɔ aliwáyítɔ́ tɔn nyɛ nɔ ɖɔ din ɔ́, un ɖo yě mɛ có bá yi ce ɖo te. Un ná wa ɖé bó gán ɖó yě tɛ́ntin wɛ nyí. Agudu yi lɛ wɛ jo e do ye lɛ yovo se. Ahwan énɛ́ ma nyí ahwan ɖé bɔ un tunwun, nyɛ ná da tú ce nyi ɖó jɔhɔn mɛ ǎ. Agudu yi lɛ ná ba xo mì. Un ná ɖo nu kɛ́dín ɔ́. Mi jɛ mi mɔ ɖɔ é gló mi ya ye. Fɔ ɖɔ ya lɔ ɖe mɛ. Kó abɔ se a nɛ̌ kɔn ylɔ́ we? É ɖɔ mi kún ja bo kú kpé o mɛ. Nɛ̌ kɔn ylɔ́ we ɖɔ? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Messager Junior, Tínkpo Vodún. Tínkpo Vodún. Messager Junior. È ji we nyǐkɔ énɛ́ jɛ́n nǎwe a abǐ? Nyǐkɔ ce ɖésú ɖésú e tɔ́ kpó nɔ kpó ná mì ɔ́ wɛ nyí Hunlɛkúɖé Jérôme. Jérôme. Tɔ́ ce Jérôme. Bɔ fítɛ́ Messager Junior xó ɔ́ ka gosín? Messager Junior xó ɔ́, azizazɔ́ élɔ́ mɛ wɛ nyǐkɔ énɛ́ wá gosín. Wá tɔ́n sín. Ɖó hanzɔ́ wa wɛ un ɖe bɔ mɛxó ce lɛ́ɛ yě wá ylɔ́ mì. Bó ɖɔ mì ɖɔ nyaví élɔ́ din ɔ́, wɛnsagun wɛ nú mɛ élɔ́. Ɖó nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, é hú gǎn xwe ɖó ta n'i ɔ́. Bɔ yě ɖɔ hǔn messager wɛ mɛ élɔ́ bɔ un ɖɔ nú nǎ nyí wɛnsagun ɔ́, mɛxó wɛnsagun lɛ́ɛ tɔn ó ɖe sín. Yě ná ɖɔ ajaxwí gbɛzé nɛ́ lɛ́ɛ nyí wɛnsagun. Wɛnsagun élɔ́ nyí alɛ kpé hɔn lɛ́ɛ, acɔ́jí lɛ́ɛ. Fí e un ɖɔ kpɛví wɛnsagun lɛ́ɛ tɔn. Ee nɛ. Hǔn Messager Junior fí nyǐkɔ tɔn ɖe nɛ. Azɔ̌ ɖětɛ́ wɛ kɔn wa? Nyɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ wɛ nú mì. Ah bon? Ɖětɛ́? Tokɔ akabi lycée mɛ? Aga tɔn, un nɔ bló vacation, histoire géo, français. Ah, wěmasetɔ́ tawun wɛ nú lɔ mɛ. Wěmasetɔ́ tɛntɛn ɖokpó wɛ un sɔ́ ɖó gǔdo fí nǔ e din mɛ. Ah, ewo. Bá fɔn fɔn gbé dó ɔ́, etɛ ɔ́ tunwun lɔ ɖ'ayǐ. Ɔ́ tunwun lɔ esi wěma mɛ. Kɔ towe mɛ. Ah, bɔ mɛ ná xɔ bɛ́ han lě din bló xwe nabí? Un bɛ́ hanzɔ́ élɔ́ din ɔ́, mǐ ma sí nǔvú ɖó ǎ, xwe ɔ́, é sɔ́ hwe dó wǒ wěwe nɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Ah bon? Bɔ a ɖe ntɔn din, a ɖe han nukɔntɔn tɔn é bló xwe nabí? Un ɖe album nukɔntɔn un ɖe tɔn ɖo 2016. 2016. Bɔ é nyí album vidéo. Bɔ un ɖe tɔn. Énɛ́ gúdo ɔ́, un wá ɖe album audio ɖěvo tɔn ɖo 2018. Bɔ 2021, un lɛ́ ɖe album audio ɖěvo tɔn. Cóbɔ un ka lɛ́ ɖo préparation mɛ din bó ná ɖe album vidéo we ɖo kpɔ́ jí, vidéo xóxó we tɔn, mlɔ́ mɛ din. Donc akpaxwé nabí a ka bló din? Bon, mǐ ná ɖɔ un ɖe ɛnɛgɔ́, ɛnɛgɔ́ wɛ ɖo alixo. Alixo din bo jǎwe. Bɔ han ɖětɛ́ ka dó gesi wɛ mɛ bǐ sɔ́ tunwun we ɖɔ ah, Messager mɛ élɔ́ din ɔ́ han ce. Nɛ̌ hwɛ ka byɔ́ han mɛ gbɔn? Han tɛ́ a ka hɛn wá bɔ è mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ é jǎwe? Messager Junior lɔ é hansinɔ bo ja. Un bɛ́ azizazɔ́, han e nyí han bɔ un ji bɔ è dó dó gesi mì tawun hwenɛ́nu ɔ́, é wɛ nyí Azan kpé. Bó dó han nú mì a kpɔ́n. Azan kpé, azan kpo ɖe, afɔ sɔgbe a, mɛ bǐ wá, xó jɔ xó, hwenu xó, mɛ̌ wɛ ɖɔ Junior, ayǐhɔ́n gbɛ dó bǔ káká, gbɛmɛ gbɛ dó bǔ káká, ayǐhɔ́n gbɛ dó bǔ dín mɛ, gbɛmɛ gbɛ dó bǔ káká, ma wa ɖé bó nyí nǔɖé, ma wa ɖé bó ɖó wuntun, gbɛ ce cóbó gosín fí. Yisenɔ lɛ́ɛ, yě nɔ xo ɖɛ, malɛnu lɛ́ɛ, yě nɔ kírun, vodúnnɔ lɛ́ɛ, yě nɔ xo ɖɛ, cóbɔ kúnɔ lɛ́ɛ hu yě. Un sɔ́ nu bó xwe tomɛ ɖé, gbɛmɛ fí sín tomɛ ɖé, mɔ nǔɖé bɔ é kpácá mì, bɔ ná zé xwlé toví lɛ́ɛ. Atín ɖaxó ɖo te lobɔ Ala ɖé kú ba ala ɖé gán, fí e kú e ba sínsɛ́n kpo, bɔ fí e gán e hɛn ama bó zɔ́n. Wɛ kɛ́ mɛ xó dó xɛsi mì, un zé yi mɔ mɛxó ɖé ɔ́, yě nɔ kplɔ́n nú mì d'é wú, ɖɔ kɛ́ mɛ xó aganma wɛ. Un kpé mɛ ɖé ɖó tɔlixo, mɛ ɔ́ nɔ ɖo asúvó sa wɛ. Un kpé mɛ ɖé ɖó glelixo, éyɛ́ nɔ ɖo vǐvó sa wɛ. Un yi kpé mɛ ɖé ɖo axilixo, mɛ ɔ́ nɔ ɖo akwɛ́vó sa wɛ. Ɖɔ nɛ̌ ná wa gbɔn din din, é wɛ húzú linlin. Azǎn kpé azǎn kpo ɖé, afɔ sɔgbe ǎ. Mɛ bǐ wá xó jɔ xó, hwenu xó, mɛ wɛ ɖɔ Jérôme. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin è nɔ ɖɔ gbɛgbélé, ɖó yě ma mɔ fífá wú. Mɛ ɖé lɛ́ɛ è nɔ ɖɔ gbɛmɛ da, ɖó yě yi ba do tɔn kpo. Wɛ kɛ́ mɛ fí ma ɖó do ɖé nɛ́, gbɛmɛ ma ɖó do ɖé lóo. Messager Junior nɔ ɖɔ é, è ko yi mɔ do tɔn ǎ. Yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ́n nyí nǔnywɛ́tɔ́, a kpé gbɛ xó wú bó nɔ ɖɔ. Zǎn kúkú yǎyá dó xɛsi we, hwezɛtɛn lɛ́ɛ dó bǔ nú we, ba nɔ ɖɔ mǐ glegbenu. Adán ɖokpó, òbú ɖokpó, gbɛmɛ e ɖe ɖo yiyi wɛ. A ɖó akwɛ́ a nǎ jó dó, a gbá xwé ɔ́ a nǎ jó dó, a lɛ̌ ji ví ɔ́ a nǎ jó dó. Un ɖó kan ɖé ma nɔ yi kú, fí élɔ́ jɛ́n wɛ bǐ vɔ́ dó. Anu mlɔmɔ kasɛti kan asisa mlɔmɔ adi fi mlɔmɔ. Bɔ han énɛ́ din ɖó xwe nabí? Han énɛ́ ɔ́ xwe tɔn sɔ́ we ǎ, é wɛ nyí han nukɔntɔn e jí bɔ è tɔ́n mì ɔ́. Bɔ mǐ xo clip ɔ́ ɖo chaîne lɛ́ɛ jí. Lɛ́ɛ jí. Bɔ han wegɔ́ e a wá ji lo? Énɛ́ gúdo ɔ́, un wá ji han ɖěvo, Gbetúla. Atínfɛ́n alábàámá lɛ́ɛ jɛ ayǐ. È ma ko kú ɔ́, nǔ nɔ vɔ ǎ. Atín ma kú nɛ́ ala jɛ́n wɛ fɛ́n. Gbɛmɛ ma kú ɔ́, nǔ nɔ wá mɔ nǔ. Atín ɔ́ fɛ́n, alábàámá lɛ́ɛ jɛ ayǐ. È ma ko kú ɔ́, nǔ nɔ vɔ ǎ é. Atín ma kú nɛ́ ala jɛ́n wɛ fɛ́n mɛ. Gbɛmɛ ma kú ɔ́, nukún nɔ wá mɔ nǔ. Mi kan fá bó mɔ Gbetúla. Fá wɛ mi kan bó mɔ Gbetú mi la, bó kɔ nɔ ɖɔ yɛ wɛ yě wá nú mi. Bienvenue, yě wá yɛ bó hɛn ce gbélé. Hwenu e nyí hwenu bɔ jogbezé ɔ́, mǐ ɖó xɔ́ntɔn lɛ́ɛ bɔ yě hwe ǎ. Yě nɔ wá kpó problème lɛ́ɛ kpó bɔ nɔ réglé. Hwenɛ́nu ɔ́ nǔ nyɔ́. Mais il a fallu une petite chute bɔ yě wɔn mì bó ɖɔ nyaví ɔ́ jɛ gbé. Gbɛmɛ dán kpɛví ɖé gbó mì bɔ Hyacinthe, è nɔ ɖɔ jí nyɛ ko fó nú mì. Atín ɔ́ fɛ́n ala wɛ, é ma ko kú nɛ́. Sɔ́kpétɔ́ e nɔ mɔ dán jɛ fɔ, dán ma ɖu li é ná ɖu ɖo afín xó mɛ. Bɔ un ɖɔ atín fɛ́n alábàámá lɛ́ɛ jɛ ayǐ. È ma ko kú ɔ́, nǔ nɔ vɔ ǎ. Atín ɔ́ ma ko kú nɛ́ ala jɛ́n wɛ fɛ́n mɛ. Gbɛmɛ ma kú ɔ́, nukún nɔ wá mɔ nǔ. Ɖagbe wa sɔ́ nyi tɔ́ xwé wɛ hɛn gbɛ ce gbélé. Ɖagbe wa dó nɔ xwé zɔn wá ɖo lé. Un fɔ́n bó ɖó akɔ mɛ bɔ gbɛ ce wlú. Mɛ wú ná gánjɛ ɖó akɔ mɛ é hán bɔ tɔ́ví nɔví lɛ́ɛ jɛ gǔdo ce. Un gbɔ bo bɛ́ agban ce bó jɛ gbé. Gbetúla. Gbetúla. Bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ a nɔ ɖɔ é ɔ́, gbo wɛ gbo we a? É nɔ gbo we a? Nɛ̌, fítɛ́ a ka nɔ ba nǔ lɛ́ɛ sín mɔ ɖɔ? Gbetúla hán ɔ́, a nyí gbɛtɔ́ bɔ a zun gbejizɔn mì kpɛɖé gbɛ mɛ fí. Abǐ yě dó ya nú we. Ya dó nú mɛ e xó ɖɔ un ɖe ɔ́, é nyí dandan ɖó ali ɖokpó xo ǎ. Akɔ nɔ dó ya nú mɛ. Hǎgbɛ́ nɔ dó ya nú mɛ. Xɔ́ntɔnsatɔ́ nɔ dó ya nú mɛ. Azɔ̌ e mɛ è ɖe ɔ́, yě dó ya mɛ ɖé mɛ. Bɔ a se gbɛwúvɛ́ nǔgbó ɔ́, a se Gbetúla, un tunwun ɖɔ gbɛ nǔgbó mɛ hán wɛ. Bɔ a dó relancer wɛ. Gbɛ nǔgbó mɛ ka ɖó dogbó ǎ. Hǔn nyɛ ɖésúnɔ, sín kpɛví mɛ ce wɛ nyɛ ko bɛ́ gbejizɔn nyi. Tɔ́ kpó nɔ kpó bǐ ɖo gbɛ. Cóbɔ nyɛ ka bló vǐ ɖó mɛ gɔ́n wɛ nǎ ɖɔ. Un xwe 16. Káká bó ɖó bac. É sɔ́ lɛ́ wá nyí Kútɔ́nu fí Ahɔlí, Hɔlí gbejí. Aya wa nɔ bo gbeza gbɛ mɛ ǎ. Lo wɛ mɔ nukún jɛ mɔ mɛ nɛ́. Un zun gbejizɔn lɛ́ɛ. Un xwe 16. Ma mɔ tɔ́ nukún mɛ, ma mɔ nɔ nukún mɛ. Hǔn ya e yě sá nú mì ɖo gbejizɔn lɛ́ɛ énɛ́ ɔ́ hwenu ɔ́, gěgé ɖe bɔ un nɔ a sɔ́ bó tó yi kplɔ́n ná bó bɛ́ húzú han nú we. É nɔ bɛ́ húzú han. Kpakají ɔ́ to ɔ́ nɔ yí wǎn ná. To ɔ́ nɔ yí wǎn ná. Han towe ɖokpó tíin ɖo fínɛ́ bó ɖɔ un jlé mɛ e nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ é ɔ́, est-ce que è kɔn tunwun wɛ alo album ɖětɛ́ jí é ka ɖe? Có mǐ yi han énɛ́ kɔn, après han Gbetú mi la ɔ́, é lɛ́ ji han ɖokpó fínɛ́ bɔ han ɔ́ é xɔ tawun. Akwɛ́ nyɔ́ ɖɔ mi ɖe nɛ́. Akwɛ́ nyɔ́ wɛ a? Yě mɔ mì ɔ́, yě nɔ ko ya tɔ́ nɔ ce. Akwɛ́ nɔ wa nǔ nɔ zé dɔkun sɔ́ yi ya. È mɔ mì ɔ́, è nɔ ko atɔ́nɔ ce. Un ka ná wa kwɛ́ bó zé dɔkun sɔ́ yi ya. È mɔ mì ɔ́, è nɔ ko atɔ́nɔ ce. Hyacinthe Bienvenu, è nɔ ko atɔ́nɔ mǐtɔn. Amɔ̌ akwɛ́ nɔ xwe kú ma zé dɔkun sɔ́ yi nɛ́. È mɔ mì ɔ́, è nɔ ko atɔ́nɔ ce. Un ka ná xwe kú bó zé ya ɔ́ sɔ́ yi ya. Bɔ un ɖɔ ya nyí nǔɖé bó nɔ ɖe mɛ kpo káká. Gbɛmɛ ɔ́, nɔví ce, vɛ́ nú hwiɖée. Akwɛ́ ɔ́ ɖo to ɖé mɛ hǔn ba bo ɖó. Vɛ̌ sa ta towe jí ɔ́ tɔn a nǎ ɖó valeur. É ma wo ɖó mɛ si ɛ mɔ nɔ ɖó hwiɖée. Mɛ bǐ ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, gbe towe ná bú. Bɔ xo towe mɛ ví ná ɖe dó nú we. A nǎ ɖo prêt bó ylɔ́ ɛ ɖɔ fofó. Má nyi gbɛ ɖagbe ɖé sɔ́ ɖe akwɛ́ mɛ vo ǎ. Vankan vankan bo ɖó akwɛ́ nyɔ́. Nɔví, sa ta bo ɖó akwɛ́ nyɔ́. É jɛ alɔ towe mɛ, a nǎ ɖó valeur. Akwɛ́ nyɔ́. Nɔví ce, vankan bo ɖó akwɛ́ nyɔ́. Ayixa bo ɖó akwɛ́. Akwɛ́ nyɔ́. Mɛ̌ wɛ mi nɔ ylɔ́ ɖɔ yatɔ́nɔ? Mɛ̌ wɛ mi nɔ ylɔ́ ɖɔ dɔkunnɔ? Mɛ e wá gbɛ fí bó xo gbɛ tɔn sɔ́ yi fó, yě ba gbɔn alɔ bǐ jí bó ma mɔ fífá ɔ́, é wɛ mi nɔ ylɔ́ ɖɔ yatɔ́nɔ ǎ é? Abǐ mɛ e wá fí bó mɔ gbɛ fífá, wǔvɛ́ ɖokpó ma ɖo gbɛ tɔn mɛ, bɔ é hɛn xwalá kwɛ́ bó ɖó ɖó wegɔ́ lɔ fí ɔ́, mɛ énɛ́ mi nɔ ylɔ́ ɖɔ dɔkunnɔ a? Mi mɔ alǐnfín gbɛ dó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dín. Ayisɔnmɔ tó fí jɛ́n è ko hɛn dɔkun bó jɛ, bɔ xwé fá bɔ gle fá. Din ɔ́, nǔ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ gblé, bɔ è nɔ ɖo yiyi wɛ zǎn kéze ma gbo. Yě jɛ fí ɖé ɔ́, mǐ ko ɖo kwɛ́ kpɔ́n. Yě jɛ fí ɖé ɔ́, mǐ ko ɖo kwɛ́ kpɔ́n. Bɔ nyɛ ɖokpónɔ jɛ́n nyí yatɔ́nɔ nú yě. Mɛ ɖokpónɔ ɖě nyí yatɔ́nɔ ǎ mɛ, bɔ ntɛ́ ko nɔ hɛn lɔ ɖó nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ ɖe din bɔ alɔ tɔn ɔ́ kpɛ nú wɛ fá, bɔ é nɔ nǔ slá nyi mɛ bǐ wú wɛ, bó ní nǔ slá nyi lɔ slá ɖɔhun mɛ, bó yi kpé bó ɖɔ jɛ nǔ e asi mi lɛ́ɛ tɔn ɖě wá é ɔ́, lé slá ko sán yi kplé wá gbɛ tɔn mɛ o, mɛ ka mɔ ɖɔ é ɔ́ mɛ mɔ ma ɔ́, asi tɔn ɔ́, é ɖo tɛ́ki ma yi ba bó ɖo gi ɖa wɛ. Bɔ akwɛ́ ɖo aɖě ná. Zédaga. Hǔn nǔ e ɖo jijɛ, nǔ e akwɛ́nɔ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖu ɖɔ dó gbɛtɔ́ wú lɛ́ɛ ɖokpó nɛ́. Kwɛ́nɔ nyí tɔ́. Kwɛ́nɔ nyí tɔ́ ɖó akwɛ́. Mɛ e ɖó kwɛ́ ɔ́ ganjí ɖě wó lɔn bó ɖɔ mì ɖó kwɛ́ ɔ́ ǎ. Amɔ̌ akwɛ́nɔ nyí tɔ́, kwɛ́nɔ blótɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě gbɔn vo nú kwɛ́nɔ lɛ́ɛ. Kwɛ́nɔ vrɛ́vrɛ́ lɛ́ɛ yě dɛ̌ nɔ tɛ ayǐ lɔ yě ɖo akwɛ́nɔ lɔ yɔ lɛ́ɛ gbɛ wɛ mɔ ɖɔ éwǒ, étɛ́ mi lɛ́ɛ kún ko nyí nú ɖě o. Parce que yě tunwun nǔ e Mawu ylɔ́ ɖɔ l'humilité précède la gloire é ɔ́, yě dɛ̌ yě tunwun. Amɔ̌ mɛ e ba ná paraître yě nɔ disparaître ɔ́ jǎn wɛ. Qui veut paraître va disparaître un jour. Notez ça quelque part. Hǔn é ná bó nyí kpɛɖé alɔ towe nú égbé, hǔn tunwun xó a ɖɔ dó nɔzo towe wú é. Ɖó to wɛ hwɛ mɔ égbé din. A tunwun hwenu e ventilateur ta ɔ́ ná lɛ́ dó mɛ ɖě ɔ́ lɔ jí é a? Sa ɖɔ din ɔ́ nyɛ mɔ̌to gbɔ hwɛ sɔ́ nyɛ tɔn énɛ́ bɔ nyɛ kún mɔ nǔɖé wa ó. Lé nyi jǐ a? Nyɛ yí gbe. Basi towe ɖě towe hǔn ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é wó réaliser hú sla nú bɔ hwɛ tunwun nyɛ ka xlɛ́ réalisation ce ɖě hwɛ a? Lě nyɛ ɖe kɛ́ɖɛ́ yi ɖó nyɛ tunwun nyɛ sɔ́ nyi ɖe hwe. Aklúnɔ ó ná nǔɖé mì ɔ́ ná mɔ. Hwɛ ka wo mɛ ɖě ɔ́ jlɛ́ tó mɛ ɖě ɔ́ wú ɔ́, ça, il faut savoir faire des comparaisons. Bon. Message génial. Hǔn han towe lɔ, é ɖɔ, é jɛ nǔɖé jí mi. É ná cɛ nú we kpó han xó élɔ́ lɛ́ɛ kpó. Han tɔn ɖokpó fínɛ́ bó ɖɔ nyi ɖe. Mi lɛ́ɛ ná ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ gbé mɛ bó wa nǔ énɛ́ jí mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kún lɛ yovó sín lɔ. Agudo yi kɛ́ɖɛ́. Mi kún wá da nǔnywɛ́ mitɔn dó agudo. Da dɔ awɔ sa xɔ wú. Ni awo ka ɖe. Toba toba borí loro. Toba toba borí loro. Àwọn énɛ́ ma ya wọn jọ àwọn yẹn náà dá tó ṣe ní ojú ọmọ mẹ. Àdúgbò mi lẹ́ náà bá kọ́ mi. Ẹ̀nà kò kẹ́bí ọ̀hún sọ́ba. Sáré sáré bẹ́ẹ̀. Àgùdù ilẹ̀ náà bá kọ́ mi. Àdúgbò kẹ́bí ọ̀hún sọ́ba. Sọ bá yọ̀ wá sọ̀rọ̀ tó lọ mẹ́. Nukún bá wọ̀. Orí. Mɔ sɔ yi sɔ. su. Gbɛmɛ sɔ́ nɔ wá do nú mì. Un ko sɔ́ nyi ɖé bó sá vɔ̌ ná bɔ jǒlomɔ líkpánɔ lɛ́ɛ jɛ gbe ce mɛ. Yě kplé yěɖée bó tɔn wǎn mì, bó nɔ ɖɔ dandan nyɛ ɖó ná ɖu winnyá ɖo. Un ko fun xwé wán bó fun. Yě ɖésú ka mɔ ɖɔ winnyá xó ɖé kún ká mi wá. Novembre passé mi mɔ sí. Le chien voit la caravane passe. É kpɛ, mǐ sí dó gbe ɖokpó nu ǎ. Sa bo gbe dó nyaví. Mi ka nɔ ɖu nǔ yi xɔ din a? È ɖo gbe ce mɛ ali wɛ nɔ sú. Ɛ ɖe ná mì alaxasa hǔn é tunwun gan dó bɛ̌. É kpɛ, é kpɛ. É ɖíe kpɔ́n mi ganjí. A ɖe bó ń ta ɔ́ jɛ xúxú towe jí hǔn. Vɛ̌ tunwun ɖɔ un jí. Lé bǒ yi ɖó ń sa nɔ mi ɖe xótɔn nyanya e ɖɔ mi ɖe ɔ́. É jɛ hehe flété nú we jí nɛ́. Mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ wɛ a vɛ́ nú gblégblé a nɔ ɖɔ dó nɔzo towe. A ɖe wǔ káká bó jɛ nǔ towe lɛ́ɛ ɖe axi jí. Bɔ tán xúdo a jɛ nǔ towe lɛ́ɛ ɖe axi jí bó jɛ sisa jí hǔn. Vɛ̌ tunwun ɖɔ un jí. Vɛ̌ tunwun ɖɔ un jí. Vɛ̌ tunwun ɖɔ un jí. É nyaví énɛ́ lɛ́ɛ gbé mɛ mì jɛ é ɔ́, é jɛ otasu ɖo émí wú jí. Ayi fá xomɛ kanbyɔ́ bó ɖó vo jí ɔ́, è nǎ ɖɔ un jlé ɖagbe jí, a jlé wuli nǔɖé to gbe tuntɔn hwenu jó dó. A se a? Un nɔ ɖɔ mɔ̌ ɖi ɖé, un ba mì. Mi ɔ ka fí nú yě. Mawu gbacɛ. Mɛ lɛ́ɛ yě lɛ́ yovo sín a? A tunwun nǔ e yovo sín lílɛ́ ya, Messager. A tunwun nǔ e è lɛ́ yovo sín a ya? Mɛ e azɔ̌ mɛ a? Agudu, nǔ e agudu wí a ɖɔ e ɖɔ ɖe sí. È kɔ jɛ ɖɔ e ɖɔ mɛ jó jɛ mɛ byɔ́ jí. É yi xa mɛ a? Mɛ ɔ́ ma se wěma wɛ agudu wí a. Mɛ ɔ́ se wěma bó hun nukún gɔ́ nú wěma é, bó mɛ ɔ́ se wěma bó sa yi. Bó sa yi. Ɖó yovozɔ́ mɛ nyí azɔ̌ mɛ bɔ è yi dandan bɔ énɛ́ wɛ mǐ á considérer a. Amɔ̌ mɛ ɔ́ se wěma ǎ. É ka sa yi ǎ. Lobɔ il est pas civilisé. Hun tɔn è jɔ Glexwé ma kú dó kpasɛ gbɛtɔ́ énɛ́ ɔ́. Le bon à rien. Abi. Yɔrɔ súnnu ba. Súnnu ba. Kokló kwíji atɔ̌tɛn, kokló ɖú lɛ kpó atɔ̌tɛn kwíji lɛ. Mɛ súnnu ba ɖe axó ɖɔ wɛ ya kpɔ́n dɔn. Fani pi lɛ. Fatangɛ. Nyali wa to mɛ mo lé gbede sa lɛ. Mɛ tó gbɛ mɛ wa ya. O gbɛ yaya o san. O tɛ́kí ma ɖo amata mɛ ɖɔ. Mɛ lɛ ko sa ɖɔ xó dɛn mi akpɔn dɔn. Lé mi kún ja tán mi tɔn pɛtru gbe o. Bɔ ya gbalin dó wɛ kó mɛ. Mi kó anu fa ɖó gbe bo sún fɛ o. Nyɛ wɛ ná kpɛ mi tɔn bo sún fɛ. Ayi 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 jigan. Abi. Agudu yi wɛ. Àmọ́ Mawu lɔ tɔn mi kún si ná han yɛ o mɛ. Amɔ ya ɖɔ nu ya hu hwɛ. Ya ɖɔ hu mɔ. Awo. Di wa mɔ ɖɔ hwɛ mi tɔn jɔ. Ya ɖɔ nu ya hu mɔ. Gasi nɔ hwɛ mi tɔn jɔ mɛ. Nǔ e nɔ kpé gbɛtɔ́ yɛ yi nɔ xá yɛ Mawu ná yɛ bó nu ci xá yɛ ɔ́. É ka sɔ́ avɔ asú nu ce ma fi nyaví ɛ xwɛ. É ka nyɔ́. Desayé, tɛ́ kplɔ́n toví to se a ɖe han élɔ́ mɛ? Han. Ɖíe wa nǔ e a. Agudu wí élɔ́. Xó e nɔ ba gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo gbɛ ɔ́. É sín réponse wɛ. É sukpɔ́. Bɔ è ka sún nǔ dó děkín ɔ́, glɛnzǐn ná ba fí ɖé bó gbɔn. É mɔ. Hǔn è ma ɖo nu kɛ dó xó wɛ din abǐ è ma ɖo gbe nú xó ɖé wɛ din o, è nǐ jó yě mɛ nyí mɛ. Faut tolérer. Bó ɖo mɛ gbé nya wɛ, abǐ bó mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ ná mɔ vivo tɔn, é sì byɔ́ kwɛ́ bɔ nǎ dá bó wa bɔ ná. È nǐ dó vɛ̌ nú yě. Gbɛmɛ fí ɔ́, a nyí gbɛtɔ́ ba ɖo gbɛ hǔn ma lin nyanya nɔ zo towe tɔn. C'est ça. È nǎ bó ɖo bó ɖěbǔ ɖó we wɛ ɔ́, é ná dó ɖiɖi bǐ ǎ. Zéro. Ɖó sɛ́ e ɖó we ɔ́ tunwun ɖɔ a kún ɖo ali yětɔn xo. C'est ça. Ɖó nǔ ɔ́ ɖésú ɔ́, filière ɖɔhun é ɖe. Mi ɖo ligne parallèle jí ɔ́, ma si kpé mi ɖe nɛ́. Ali e nu mɛ ɖokpó ɖokpó ka ɖe ɖo gbɛmɛ ɔ́ sín nǔ wɛ è nɔ mɔ. Merci. A nyí gbɛtɔ́ ba nyí nyanyawatɔ́, hwɛ ɖagbe ɖě jɛ agɔ̌n towe ǎ. Merci. A ka nyí gbɛtɔ́ bɔ a nyí ɖagbewatɔ́, a tunwun ɖɔ ɖagbe xi ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mi lɛ́ɛ mi ná nɔ xo. Merci. Yě mɛ nɔ ɖó bomɛ mɔ hu mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi yi kpɔ́n yě ɔ́, xɔ e sá yě nɔ dɔ́ bó nɔ fɔ́n ɔ́, mi kpɔ́n tlóló ɔ́ bǐ wú nɔ kɔn sín. Mɔ gbacɛ, avɔ jɛ avɔ ɖi ɔ́ alin yětɔn lɔ a. Hwehun ɔ́ hwe nɔ mɔ yě, bɔ jǐjá ɔ́ jǐ ɔ́ nɔ xo yě. Donc ali énɛ́ ɔ́ xo yě ɖe, énɛ́ ɔ́ wɛ nyí filière yědɛɛ tɔn. Hwɛ ma sɔ́ wá ɖo xó ɖě ɖɔ nú yě wɛ ɖó fínfɔ́n hwɛ tɔn wú nyí nǔ bó vɛ́ nú gbɛtɔ́. C'est ça. Mi mɔ xwe yɔ̌yɔ́ wá din, bɔ mɛ bǐ ɖo kan xo wɛ ɖɔ a ali tɛ́ nǎ gbɔn, xwe yɔ̌yɔ́ ɖíe wá yi. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é byɔ́ vosisa lɔ, asɛ yětɔn da yě bɔ c'est tout est paisible. Bɔ nǔ e vǐ ná ɖu asi ná ɖu ɔ́ wɛ aninɔmɛ ɖésú ɔ́ tɔn bǐ ó jínjɔ́n ayǐ. Mi mɔ ayǐ. Hǔn mi kpán ta nǔ e mi yo kplɔ́n bó nyɔ́ wa ɔ́, bó ma ɖó nu kɛ d'é mɛ nú azětɔ́ akún ná nɔ ɖe o. Le chien aboie, la caravane passe. É nɛ́ é ɖɔ aɖe bo bɔ ɖɔ wɛ sín. É ma kpɔ́n tó wǎyiwáyitɔ́ lɛ́ɛ nǔ e ɖɔ yě ɖe wó ɖó gbɛtɔ́ jɛ nyɛ gúdo tó mɛ fí. Bɔ un ɖó nǔ wa bɛ́ ɖɔ un jlé nǔ e mi lɛ́ɛ ɖó é ɔ́ bǐ jɛ mi asa d'é mɛ. Lé nǔ énɛ́ ɔ́, que échec jɛ́n ná nyí, lé nǔ e mi lɛ́ɛ ɖó mi asa bǐ d'é mɛ có nǔ énɛ́ ɔ́, é ka bló bɛ́ lɛ́ vɔ́ tlɛ́n asa xóxó ɔ́. É kɔn sɛ axi bo ba mɛ ná xɔ é kpó bɛ́ ka sa asa nǔ. É kɔn nɔ zin ɖɔ nǔ e ná sa nɛ jlá mɔ mɛ d'é wú. Awo sa vɔ ama ɖu kpé. Awo ɖu vɔ ama cí te ɖɔ. Ɖu vɔ ɖɔ ɖě ní mɔ bí atɔ xɔ ayé. É wɛ tunwun lě réaliser nǔ ɖé bó ka tunwun mi asa dó nǔ vɔ ɖɔ tamɛ ɖó. Bǐ kpó mɛ lɛ́ɛ dun bɔ mɛ kpó mɛ kpó nɔ wá kpé mɛ nɔ wá jɛ́n mɔ ɖɔ din ɔ́. Bɔ ntɛ́ nyi kpó mɛ kpó ka kpé bɔ nǔ ɔ́ ka syɛ́n sɔ mɔ̌? Kabǐ é ko biba mɛ ɖ'ayǐ cóbɔ é tunwun ǎ. Kpó mɛmɛ dó e wɛ wǔ kpɔ́ xɛ wɛ a? Kabǐ nǔ e kɔn mǐ ɖe din é ɔ́, kabǐ nǔ e jɔ din é ɔ́, é wú jɛ́n é ɖó dó, kabǐ nǔ e ɔ́ sín adǎn ma jɛ jɛ́n mɛ élɔ́ ɖe sɔ mɔ̌ a, é nɔ wá kanbyɔ́ mɛɖé lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ han towe lɔ nyɔ́ se nyɛ. A ɖɔ un jí lé ma tɛ ɖo agudu wí ɖe gǔdo bó yi sún fɛn o. Kpɔ́n nya kpanlin dó wěkpó mɛ ma é ma nu vɔ̌ lɔ ɖe gbě wé sún fɛn o. È nǐ jó è nǐ jó e dó. Bónú yě ní gbɛ yětɔn yaya ɔ́ mɛ bónú ɖě kó wá ná òkú wá húzú ayi dó xomɛ yě amɔ̌ ɖɔ agbɛzán gbɔ nǔɖé lɔ mɛ. Hǔn han towe lɔ nyɛ validé, un zín j'aime ná. A énɛ́ kɛ́ɖɛ́ mǐ a zín j'aime ná mɛ ɖó j'aime yɔ zín nɔ sukpɔ́ mɛ. Mais nǎ kanbyɔ́ Message Junior ɖɔ mɛ jí ɖi. Wǔvɛ́ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ kɔn se han linu jí? Wǔvɛ́ ɖě tɛ́ lɛ́ɛ se a ɖe ɖo han ɔ́ sín ali nu? Dɔkunnɔ, wǔvɛ́ ɖo han lixo lɛ́ɛ sukpɔ́. É sukpɔ́. Mi dó kpɛ́ nú Mawu ɖɔ égbé din ɔ́, toví hansetɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě yí wǎn nú han ce. Bó tunwun han sín valeur. Bó tunwun han sín valeur bɔ un ná ó nɔ nǔ ma byɔ́ mɛ ɖé ɔ́, mɛ nyí gbɛtɔ́ jlǒ ɖagbenɔ lɛ́ɛ gěgé nɔ bló dépôt nú. Bɔ bló é ɖó. Nɔví, un sɛ́ lě dó we. É ná kpé nǔɖé wú hǔn blǒ ná. Bɔ yě nɔ ɖ'é wú. Cóbɔ nǔxixo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ yě mɛ PDG ba tɔn lɛ́ɛ gěgé nɔ ylɔ́ mì. Message hwɛ ná xo bɔ un nɔ ɖ'é wú. Mɛ mɔ é ɖe énɛ́ lɛ́ɛ sín mɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖo han mɛ dín. Aziza nɛ́ ná we han nɛ́. A yi studio bó yi bló ɔ́. È ka sɔ́ sisa wɛ a? Ahan, a yi studio bó bló akwɛ́ wɛ. Bɔ a ka lɛ́ xo kan dó bó ná bló vidéo tɔn bɔ é ná jɛ tó jí. Ɖ'ayǐ xóxó wɛ CD ó ɖó valeur bɔ è nɔ sa. Égbé din ɔ́ CD ɖě sɔ́ kpó valeur ɖó ǎ. Hǔn nǔɖé wɛ nyí bɔ ényí Ényí ɖɔ a mɔ gbɛtɔ́ jlǒ ɖagbenɔ bɔ è yí wǎn nú nǔ e bló a ɖe ɔ́ bó dó alɔ we ɔ́, é tɔn sín mɛ mɔ ahan wǔvɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Mɛ ɖé ka ba din ma dó alɔ we abǐ é ba da we nú nǔɖé ɔ́, alǒkan tɛ́ mɛ ná xo bó mɔ we? Nú yě ba bó ná da mì nú nǔ ɖěbǔ, nǔwiwa ɖěbǔ ɔ́, è ylɔ́ alǒkan 95 35 43 70. É nyí appel bó lɛ́ nyí WhatsApp. Bó lɛ́ nyí WhatsApp azɔn ɖokpó. Bó ka lɛ́ nyí MoMo a? É ɖó MoMo a? É lɛ́ ɖó MoMo. Bɔ è xwlɛ́ dě jí é nɔ wá tɔ́n akpo towe mɛ a? Énɛ́ wɛ yɛ xwlɛ́ jí mɛ bá mɔ ɔ́, ná wá yi xwé mɛ. È nɔ nya yi xwé có un kpo kútɔ́ tata mɛ. A ɖó numéro MTN a? MTN ɖésú ɖe. É wɛ nyí 52 76 42 09. Voilà. Bónú è xo alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi hɛn mi ná mɔ message Junior bɔ nǔ e wa è ɖe han xó élɔ́, han ɖokpó blóbló tɛn tɔn mɛ nɛ́, nú mɛ ɔ́ ná wa azɔ̌ jɛ azɔ̌ bónú é ma mɔ studio kpávlá mɛ tɔn lɛ́ɛ ǎ, bónú a wa azɔ̌ jɛ azɔ̌, akwɛ́ xó wɛ mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jí, clip ɖokpó ná ɖe tɔn tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ, ɖe clip ɖokpó ɔ́ tɔn lě, bɔ é ná mɛ ɔ́ tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ. Hansinɔ é ka azɔ̌ énɛ́ wú azɔ̌ ɖěvo wiwa ɔ́, han ɔ́ lɔ hwan wú. Ɖó hwenu ayǐ dɔn zɛn fí ɖé ma fɔ́n bɔ yǎ ɖɔ jí ní lě ɔ́ kó sɔgbe ǎ, azɔ̌ ce kó sɔgbe ǎ. É kó corriger feuille tɔn. Feuille ɔ́, é kó corriger lé, é ɖó calculer moyenne semestre yɛ tɔn. Mi mɛ e yí wǎn nú hantɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi jɛ́n ná nɔ hɛn sɔ hansinɔ lɛ́ɛ bɔ nǔ e mi ɖó, soutien ɖɔhun e mi ná apporter nú yě. Akwɛ́ ɖě ma hwe, nabí ɖé ma hwe, bónú è ɖo blǒbló nú mɛ wɛ ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ ce ɖé nǔ énɛ́ ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ nyí lobo nɔ sɔ́ hansinɔ su ta, bo nɔ sɔ́ aziza su bónú bó ná bló aziza ɖó mǐɖée su wɛ ná bló mǐɖée ɖó ɖɔ xwé Zakiza nɔ bló xwé ɖó. Xɔ mɛ Zakiza nɔ bló xɔ. Kokló asi nɔ bló asi tɔn ɖó. Kokló asi nɔ lɔ kɔn bló asi tɔn ɖó. Hǔn mǐ bló mǐɖée ɖó wɛ mǐ ná ɖɔ bó dó gbe nú aziza Messager Junior ɖɔ jí ɖé. É ná cɛ ní lo gbɛ gbugbɔ. Han tɔn ɖokpó ɖo fínɛ́. Mɛ a nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que è kɔn tunwun we a? È tunwun we a? Ényí ɖɔ mɛ jí ɖé, mɛ bǐ wɛ nɔ wa ná bɛ ɔ kɔn tunwun ǎ mɛ. Messager Junior ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ ɖé ná kún énɛ́ émí kpɔ́n. Mi wɛ nɔ tunwun valeur mɛ ɔ́ tɔn, tunwun bɔ han énɛ́ mǐ ná ɖótó kléwún có ná jɛ agɔ ɖo nǔ wa lěhunkɔtɔn kɔn. Messager Junior, message conscient pour les inconscients. Ingratitude, ingratitude. È nɔ tunwun we a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ tunwun we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que è nɔ tunwun we a? È nɔ tunwun we a? È ko reconnaître we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que è nɔ tunwun we a? È nɔ tunwun we a? Nukɔnmɔnɔ lɛ́ɛ tunwun we a? Àbọ̀ Pascal. Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que è nɔ tunwun we a? È nɔ tunwun we a? È tunwun gbe tɔn bó nɔ dó a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que è nɔ tunwun we a? Zankuba kì nɔ jɛ baki énɛ́ ati ɖagbe a? Nkanbyɔ́ kpowun wɛ Junior nɔ ba nyanya dó lala. Xwé ajɔ ɖe bɔ mɛ nɔ byɔ́ ɖɛ xixo. Baba kpɛ́ bó sɛ́ dó e tán nyí nɔ xo ɖɛ ɖagbe a? Osu ɖaxó to ɖé mɛ tɔn kó ɔ́ Jezu wɛ nɔ ɖe. Toví lɛ́ɛ nɔ. Yà trɔ poli kú ɖɔ. Nya wɛ ma ko sɛ́ mɔ. Ɖagbe ɖé wa nú yě lɛ́ɛ yi ká sɔ́ wá tunwun we a? Mɛ wɛ ní ɖa gbɔn kpínkpín we kɔ ya kó nu tɛ bo. Akɔn ná xó e tɔn wɛ zɔ́n bɔ un wá húzú mɛ. Amasi e tɔn wɛ zɔ́n bɔ un wá húzú. Yě tó sí. Tɔtɔn gbɔ. É jɔ é ɖu ɛ ɖe. É ná sɔ mi ɖu. Na e tɔn alɛ wɛ nɔ ta bó ka ná hɛn gbígbɔ jí. Wọ́n má hán ɖo tó lé mi. É kpó ɔtagba wɛ. Mɛ ɔ́ wɛ tó agban tɔn bɔ fí e xwe ɔ́ jɛ nɔ yi. Yě nɔ tunwun we a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ tunwun we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun we a? Yě nɔ tunwun we a? Yě tunwun bó nɔ dó a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun we a? É ka lɔ mɛ, Mawu gbɔn ná ɖe. Mɔ̌nɔ lɛ́ɛ tunwun we a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun we a? Yě nɔ tunwun we a? Yě tunwun bó nɔ dó a? Mɛ nɔ wa ɖagbe ná lɛ́ɛ, est-ce que yě nɔ tunwun we a? Mɛtrakɔ, è ko tunwun we a? Ají. Énɛ́ jíjɛ́n ná fó ɖó, è má kpɔ́n bó ná lɛ́ wá. Ɖagbe wa nú mɛ ce bɔ alɔ gúdo gbɛ fún nɔ. Mi xwé ɖo ali ɖé tó ɔ́, ɖé yɛn lyɛ́n tɔn mi nɔ ɖɔ. Mi nɔ mi hwe ɖé nu ɔ́ wɛ, yɛ jɛ nɔ nyí mɛ nyanya. Wɛ mɛ xó wɛ ɖo mɔ̌ sín, fí ɖé ma ɖo mitɔn ɖɔ wɛ, mi vɛ́ kó ɖo yiyi wɛ. Mi ná wá mɔ mitɔn ɖɔhun, bó nɔví wɛ un vɛ́ dó, bɛ́ wá nyi kú bó nɔ hu mi. Salu xɔ́ntɔn yɛ lɔ ɖɔ bɔ din yɛ wá jɛ yě. Ɖagbe ɖé un wa nú we lɛ́ɛ bǐ sésé ma vɔ lo wa. È nɔ bó mɔ nú mɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖo nukɔn. É kpɛ. È nɔ ɖó kpo káká, è ma ká kpé yɛn wú ɖé nɛ́. Nǔ e han han kpa bǐ ví ǎ, agbadé han ka ɖ'é mɛ. Mɛ ɖokpó nɔ blɛ́ mɛ ɖé o. Àbí o. Wá bɔ nɔ wɛ ce mi yi mɛ jɔ mɛ. Nǔ e ko nyɛ yé bǐ sika ǎ. Àbí. Eo. Bɔ gbajɛ. Yě ko tunwun nǔ e a? Yě ko ti tunwun ǎ. Yě ko le tɔn ɖu wɛ. Mɛ yě jó gbɛ. Àbí o. Bɔ gbajɛ. Walɔ kplékplé mitɔn lɛ́ɛ mi ɖo ɖuɖu wɛ có dɛn. Nǔ e ka ba sra nɔ a? Nú ba mi. Nú ya kan mi. Mi ya nɔ e kɔn. Oo, han élɔ́, mɛ ɖě tín bó zán walɔ mɔ̌hunkɔtɔn dó mɔ̌ tó e jí. Ta alɔ gúdo kpɛ́ nú we a? Alɔ gúdo kpɛ́ xó wɛ. Ɖagbe wa nú gbɛtɔ́ bó yí alɔ gúdo kpɛ́ ɔ́, nǔ énɛ́ hwenu xó tɔn sɔ́ hwe ɖo gbɛ ɔ́ mɛ din ǎ. Nyɛ ɖésúnɔ Messager ji han ɔ́, é gbó mì ɖo akpá gěgé xwé. Hansinɔ gbɛ́ ce lɛ́ɛ mɛ, xɔ́ntɔn satɔ́ mɛ. Bɔ è ylɔ́ ɖɔ nɔví, bɔ mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, alɔ dó e un ɖó ɔ́, un dó e ɔ́. Nyɛ ta la wa tɔn mɛ. É hɛn ná mɔ nǔ e ba é ɖe. Sɔ ɛ tite. Bɔ un ka wa ɖagbe énɛ́ bɔ é lɛ́ wá nyí nǔ bɔ lě tɔ́ mɛtɔn ɖo azě gbɔn bó ná hu mì ɔ́ bǐ sín adǎn wɛ lɛ́ así. Lɛ́ así nú we. Ée un ɖě ka nyí sɛ́ bó nɔ ɖo ahwan mɛtɔn mɛ ɔ́, yě xo kan yětɔn lɛ́ɛ káká có ɔ́, un kpo fí. A kpo gbɛ lɛ́ kpo han wa mɔ̌hunkɔ. Amɔ̌ ɖagbe énɛ́ din ɔ́, yě wó sun hɔn tɔn. Abi. Ɛ ɖó sin wɛ yě nu hwenɛ́nu bó. Bó sun do tɔn. É sɔ́ ná mɔ gbɔn alɔ jí. A nǎ bɔ alɛ kɔ wá di asɔ́ si bó nɔ lě ɖé ɖ'ayǐ kpeɖé ǎ. Abi. Un kún gbéjé ǎ ɖo yí nú we. É kpɛ. Bó sɔ́ ali bó fɛ́n ali atɔ́. Tejijɛ hwenu towe ɔ́, a ma tunwun. Àwọn jẹ́ kọ́ mi jó wọ́n sí. Àti lọ́pọ̀ é ka yẹ à, je m'en fous. Gbɛtɔ́ a, é nyɔ́ ǎ mɛ. Mi ka nɛr kɔn. Mi ka nɛr kɔn. Mi ka nɛr kɔn. Ɖo tomɛ fí a? Mɔ gbajɛ. Mi ka nɛr kɔn bɔ mɛ e yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kɔn nɔ wa ɖagbe lobo mɔ kɔn nɔ te kpɔ́n. O retour dandan lobɔ è tunwun nú yě a ɖó jǒ nú gbɛ wɛ ɖɔ nǔ e wa ɖe hweglɔ́ fí é bǐ wá yi xɔ gbɛ wɛ nɔ bló ná bó nɔ jí mɛ ɖé tunwun wɛ ná tunwun, é ma ka tunwun ǎ ɔ́, é ná nɔ gbɛ tɔn yawu yawu ɔ́ mɛ bó ná yi yɛ bó nɔ é ɖé wú ɔ́, é ná yi kpé tɔn ɖɔhun lě han ɖɔ gbɔn é ó ɖé wú ɔ́, é ná yi kpé tɔn ɖɔhun ɖo dɔ̌n, ingratitude nɔ é tɔn ɖɔhun bɔ è nǎ dɔn kɔn bó lí ɖo dɔ̌n. Énɛ́ ɔ́, é ná mɔ o, é ná mɔ valeur nú nǔ e hwɛ wa n'i é bɔ è nɔ lɛ́ ba ná lɛ́ kɔ wá nú mɛ bɔ é nɔ lɛ́ gló. Mɔ̌ mǐ ná ɖɔ. Ɖɔ ahwan lɛ́ kɔ mɛ nɔ xo. Mǐ ná dó gbe nú Messager Junior e jí ní kú dó asisa kú dó hanzɔ́. Mǐ ná yi dó gbe nú mɛkwín we ɖé cóbó ná jɛ agɔ ɖo fí ɖó. Xó kpo ganmɛ e ka ná mǐ ɔ́, ganmɛ ɔ́ é vɔ bǐ dégbédégbé xwíí nú víví ɔ́ kpɛkpɛ kɔn ɖó bɔ è ɖɔ é ɔ́, mǐ ná yi ɖɔ nǔ dó mɛkwín we ɖé cóbó ná jɛ agɔ ɖo fí. Nǔ élɔ́ din bónú mǐ ɖe wú ɖo fí ɔ́, nǔ wa lěhunkɔtɔn mɛ ɖě nyí jɛɖutɔ́ ná, mɛ ɖě nyí ɖaklɔ́ mɛ jlé. Messager Junior nǔ énɛ́ ɔ́, é ɖu nǔ ɖěbǔ ɔ́, émí ná bló, lobo bló nǔgbó, bɔ é jɛ. Bɔ é ɖ'é mɛ sábǐ. Bó jɛ gangbe má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, sla nɔ bónú ɖɔ é kpan kpéŋgbé. Bó kpan kpéŋgbé ɔ́, é nɔ da ayihún ɖé avɔ. Sɔ́ ɖé kɔn nyí bawa o. Akwɛ́ nɔ xɔ vavo. Akwɛ́ xɔ vavo, zé dó aga, zé dó aga bónú è ɖɔ mɛ bǐ ko tunwun jí mɛɖé mɛɖé wɛ nɔ zé dó aga sín. Hǔn nǔ wa élɔ́ din tlala ɔ́, Messager Junior mɛ e zé nǔ wa tɔn lě ɔ́ dó aga é ɔ́, é wɛ mǐ ná dó gbe. Nú a nyí gbɛtɔ́ bó nǔ wa tomɛ wɛ ɔ́, tunwun ɖɔ jlé kún nyí to e mɛ mì ɖe kɛ́ɖɛ́ wa nǔ dó wɛ mì ɖe ó. Mɛ e nɔ te kpɔ́n han élɔ́ din mɛ sɔ́ axi ɔ́ káká États-Unis, USA, é wɛ é ɖe bó yí wǎn nú Messager Junior sín han lɛ́ɛ. É tó ka yí wǎn n'i din é ma ka tunwun nɛ́. Bó ka ɖɔ jlé nǔ e nyɛ dó kɔ sín jǐ káká yi do din é ɔ́, mɛ énɛ́ wɛ prendre bien en charge. Bó ɖɔ jlé sla nɔ, mǐ tɛ́nkpɔ́n káká bó ba hansinɔ éyɛ́ bó yí mì, bɔ bó lɛ́ kɔn jɛ dó, ɖokpó lɛ́ kɔn jɛ dó nǔsúnnú ɔ́ mɛ, bɔ é víví tawun bo tɔ́n mɛ tɔ́n mɛ bɔ un ɖo ɖuɖu wɛ din ká jɛ kan élɔ́ mɛ. Hǔn mǐ ná dó gbe nú mɛ mɔ̌hun lɛ́ɛ, è nɔ ylɔ́ hɛ̌nnukún kan ɖɔ hɛ̌nnukún kan e nyí Vɔ̌hwegla tɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná dó gbe ná. Hɛ̌nnu Vɔ̌hwegla tɔn wɛ mǐ ná dó gbe ná tlala ɔ́, Sɛ́ná Clarisse Vɔ̌hwegla, Miss Africa Triste tɔn, é wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé Misael Junior lěhunkɔtɔn lé jǒnɔ tɔn e ɖo ná yí nú émí ɖó han tɔn lɛ́ɛ xo wɛ jɛ́n nɔ ɖe. É ka wú mɛ ɖo émission mǐtɔn mɛ gbeɖé ǎ, bó ɖɔ ɖěbǔ wɛ ná bló gbɔn hwe tɛ́nkpɔ́n káká bó yi ba hansinɔ nɛ́ lobo mɔ nǔ bónú nǔ e ɖo kɔ tɔn han ɖɔhun e ní wá slú ɖě kɔn nyi hǔn yɛ mɛ. Bɔ mǐ ɖo yǐyí wɛ din. Nǔ e mǐ dó kɔ é wɛ a, nǔ ɖěbǔ lě nya Dɛ̌tɔn ɖɔ gbɔn é ɔ́, é wɛ yí bǐ ɖo akɔ́n. Bó ɖɔ mɛ jí ɖé è nǐ yí Misael Junior nú émí. Misael Junior. Wɛ ná dó e, bɔ sɛ́ ɔ́ ná ná ahwan tɔn mɛ, ɖagbe wa nú gbɛtɔ́ kú nɔ bú ó. Wɛnsagun lɛ́ɛ ná dó n'i titewungbe. Yi xɔ yi sa ná tíin, bɔ gbɛjidɔ́ ná nyí káká. Sɛ́ ná wɛ nyí. Gbɛɖótɔ́ ná ná ahwan tɔn mɛ. Alafia kú sɔ́ ná hɛn ó. Bɔ un xo ɖɛ n'i tawun bó ɖɔ: Mɛ kɛntɔ́ tɔn lɛ́ɛ ná hwedó wútu tɔn. Mɛ nɔ lin nyanya tɔn lɛ́ɛ, yě bǐ wɛ ná ɖu winnyá ɖó gbɛ nukɔn, bɔ xwe yɔ̌yɔ́ e mɛ mǐ byɔ́ é, alafia fífá ná tíin n'i. Yi xɔ yi sa ná ɖe, bɔ gbɛjidɔ́ ná nɔ dandan. Àmín. É ná cɛ nú Sɛ́ná mɛ. Sɛ́ná, mǐ dó gbe nú éyɛ́, dó gbe nú Dadá Jani, ayi mǐ ná kpɔ́n kpódó asú tɔn Eleuthère Nyagɛnɔ kpó. Yědɛɛ ɔ́, Indianapolis dɔ̌n wɛ yě ɖe ɖo États-Unis sín toxo ɔ́ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó mǐ ná lɛ́ kɔ wá yi New York kléwún bó yi dó gbe nú papa Robert Vɔ̌hwegla é kpódó mama Léontine Asɔxotɔ́ kpó. Yě mɛ e yí wǎn nú Misael Junior lěhunkɔtɔn sín han lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́ mǐ dó gbe nú yě lobo lɛ́ kɔ sín dɔ̌n kléwún bó ná wá Benɛ́ tomɛ fí. Yi dó gbe nú mɛɖé è nɔ ylɔ́ éyɛ́ ɖɔ Ciseaux Magique Création Acúkpé Dossou Pascal. È dó bɔ é jɛ mɛ, bɔ è dó gesi ɔ́, é mɛ e nɔ tɔ é ɔ́, é jɛ́n nɛ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ciseaux Magique. Ciseaux Magique bónú è ɖɔ mɔ ɖɔ jlé Misael Junior é ná dɛn klókló ǎ. Slanɔ Zědaga, ényí ɖɔ mǐ dó nǔ ɖěbǔ bó yɛ bónú é jɛ mǐ bɔ mi nɔ kpikpa bɔ mǐ ɖɔ a nyaví lɛ́ɛ kɔn sɔ́ nǔ mɛ jí ɔ́, nyɛ ma yi ma hɛn ciseaux kpɔ́n nɛ́, un ka tɔn avɔkan gbɔn nyɛ̌ví mɛ kpɔ́n ǎ. Nya e nɔ tɔ é ɔ́, é jɛ́n nɛ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ciseaux Magique, bɔ éyɛ́ ɔ́, é dó ɖɔ do ɖo akpákpá Yagbe Protestant sín vɔ̌n mɛ, bɔ nǔ ɖěbǔ hwɛ ba ná tɔ, ba ná tɔ bó ná dó, bɔ é ná jɛ bɔ to ná dó gesi ɔ́, éyɛ́ wɛ nɔ tɔ nú mɛ. É nɔ nɔ zɔ bó nɔ sɛ́ photo mɛtɔn dó kpowun, bɔ é nɔ tɔ túfu n'i nú mɛ, bɔ sɛ́ dó wɛ ba dó lě ɔ́, a nɔ jlɛ́ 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 mì bó tɔ. Hǔn nya mɔ hǔn Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ wɛ sɔ́ azɔ̌ nɛ́ n'i bɔ é ka ɖ'é wú. Jlɛ́ jlɛ́ mì bó tɔ, Slanɔ dɛ́ nyɛ ma tunwun avɔ yɛ xo din lɛ́ɛ kɔn dɔn jɛ yi bɛ́ ɖɔ colis ɖokpó fí bɔ sɔ́ colis nú mì bɔ un ka dó kɔ yɔ lě jí é ɖi. Bɛɛ acɔ́ jɛ mi. Ɖɔ mɛ jlé bomba kɔmɛ kalé nɔ tɔ. Ee o, é ɖíe sú pí o pípí e. Oli ɖɔhun é wɛ. Bomba ɖíe nyi. Kɔmɛ a sú pípí lě ɔ́. Ciseaux ma kódu wɛ ɖo mɛ, bomba ɖěvo tíin bɔ è tɔ ɔ́, cí ɖɔ mɛ jlé mannequin wɛ yi nɔ, bɔ fí e lɔn vlɔ́n yi jí, bɔ ɖě dɔn hlɔ́n yi jí, bɔ awa nɔ cí ɖě fínɛ́ bɔ nɔ cí nǔ énɛ́ é ɔ́, cícaví ɖɔhun é ɔ́, é o Ciseaux Magique Création é wɛ nɔ bló. Alǒkan tɔn nɛ́ ka dó fínɛ́ nɛ́ bónú mɛ ɖě fi ba wɛ ɔ́, è xúxú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è hɛn ná yi mɔ ɛ. Misael Junior, a tunwun ciseaux a? Nɛ̌ é kɔn nɔ tɔ nǔ gbɔn é ɔ́, nɛ̌ hwɛ amɔ gbɔn ma dó gbe tɔn ní dó han gbe mɛ. Ciseaux Magique gbɔn fí bó dó gbe gbe nú Sɛ́ná ná hwan towe mɛ. Àmín. Midɛɛ lɛ́ɛ tɔn ko nyí tɛgbɛ nú, bɔ mi nɔ fɔ́n bó nɔ bló nú hansinɔ lɛ́ɛ. Gbɛtɔ́ wǎn yí ɖagbenɔ wɛ nú we se a? Mawu ka ná bló dundúnnɔvɔ́tɔ́ ǎ. Agbeta woyo ma nɔ xo ɖó do. Aga wɛ xu nɔ fɔ́n bó nɔ xo do. Ganjí. Ciseaux Magique, akwɛ́ ná xo dó aga nú we. Àmín. Dɔkun ɖu mavɔ ná xo dó aga nú we. Mɔ ɖu mɔ gbá, alafia ɖaxó ná nyí towe, a se a? Azé ɖokpó ɔ́ we wɛ ná jɛ, wɔ̌buwɔ́bú tɔn ná byɔ́ agban towe mɛ. Gbɛɖótɔ́ ná ná hwan towe mɛ, ajiji mɛ kú ná hu we ǎ. Ciseaux Magique Acúkpé Dossou Pascal, é ná cɛ nú we bɔ mǐ ná dó gbe nú éyɛ́ bó ná gbɔn yɛkan tɔn mɛ bó ná yi gbɔ yi kɔn kléwún, bó ná yi dó gbe nú nyabǔnɔ ɖokpó fínɛ́, è nɔ ylɔ́ éyɛ́ ɖɔ mɛɖaxó Sulpice Eleuthère Ɔbájiɖé Gbagidi. PDG Royal Soha Imo, é ɖɔ mɔ̌, a tunwun ɖɔ mɛɖaxó nɛ́, éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé xwé hwenu lě din ɔ́, lé mì ná ɖu xwe nú axisinɔ émítɔn lɛ́ɛ, bɔ yě mɛ e nyí mɛ e jɔ gbɛ ɖó gɔ̌n tɔn, bó jɛ ayǐkúngban gbɛ ɖó gɔ̌n tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è ko má ajɔ yětɔn lɛ́ɛ nú yě ɖo sɛgbla e mǐ Mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é ɖɔ jlé ɖe ní ɖu xwe ná bɔ mɔ̌likún tí, agbadé tí, nǔɖé nǔɖé, kokló kpódó jǐ kpó bɔ è lɛ̌ bló enveloppe d'é jí nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mi mɛ e ɖe din bó ba ná xɔ ayǐkúngban ɖo yědɛɛ sí ɔ́, yě ɖɔ mɛ jí mí ná sɔ́ ayǐkúngban dó ɖu xwe nú mi ná bɔ ayǐkúngban we abǐ atɔn bɔ hwɛ xɔ ɖo gbɔ̌ yětɔn abǐ Agbǒmɛ sín yɛkanmɛ fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ná lɛ́ xú ɖokpó nú we d'é jí. È hɛn ná xú ɖokpó nú we d'é jí, bɔ éyɛ́ ɔ́, é ma nyí agungbɛ bónú we ɖó nɛ́. È nɔ ná xwegbɛ énɛ́ din bɔ xwe ɔ́ fó lě ɔ́, ényí è jɛ blɔblɔ mɔ jí ɔ́, yě mɛ e nyí gbɛ̌gán énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, è sɔ́ yi mɔ yě ɖo xwé gbe dó azǎn jí dó gan mɛ ǎ. Bɔ é ɖe káká bónú décembre wá wá lě ɔ́, è nɔ wá ba yě kpó bǐ, bɔ portable yětɔn ɖěbǔ sɔ́ wa azɔ̌ ǎ. Éeǒ, é ɖɔ un jí, a nyǐ gbɛtɔ́ ɖó toxú, toxú wɛ mǐ ɖɔ. É ɖíe to ka xú có, è ma sixú kpɔ́n dó mɔ̌ bɔ xwe ɖokpó wá bɔ hwɛ ɔ́ wá blá ɔ́ d'asá mɛ, bó ɖó alɔ kpalu ɖo xɔ mɛ bɔ é nɔ jlé to temps syɛ́n, éeǒ. Cóbɔ xwe ɔ́ ná fó bɔ hwɛ ɔ́ ná já wa dó yi hǎ ɔ́, nǔ tɔn è nɔ sɔ́ ɖo xwe ɔ́ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ éyɛ́ sɔ́ tutomɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'ayǐ ɖɔ un jlé, hwi hɛn ɔ́ hwi ná jɔ nǔ kpɛɖé kpɛɖé ɖo émí gɔ́n, bɔ xwe ɔ́ fó ɔ́, hwɛ hɛn ɔ́ nǔ e è nɔ dó ɖu xwe ná é ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná xo bǐ kplé ɔ́, hwɛ hɛn ɔ́ hwɛ ná yí. Kokló galuba nɛ́ wɛ a, mɔ̌likún wɛ a, agbadé wɛ a, ahanta, ahan gbǎ mɛ tɔn bière, Sipis è nɔ má mɛ, énɛ́ é má tili bɔ mi mɔ nɛ́. Hǔn xwe éyɛ́ mɛ tɔn lɔ din ɔ́, é ko lɛ́ vɔ bɛ́. Lě e jló e gbɔn é ɔ́, é wɛ a hɛn ɔ́ a nǎ ná gbɔn. É jló e gbɔn ɖě hǔn ylɔ́ alǒkanmaɖósíké tɔn. Nǔ e kɔn bló tawun bɔ gbɛ ɔ́ bǐ tunwun é ɔ́, é nɛ́ nyí ayǐkúngban bɔ è nɔ sa, bɔ é nɔ sa gbɔn Benɛ́ to ɔ́ mɛ bǐ. Fí ɖěbǔ hwɛ ɖe ɖo Benɛ́ fí din, bɔ ayǐkúngban téwúngbéjú ba wɛ, bɔ è nǎ sa nú we xó bǐ avɔ ɖ'é wú ɔ́, éyɛ́ wɛ nɔ sa. Éyɛ́ ka lɛ́ ɖe wú din bɔ é su nukún yětɔn mɛ, é ɖɔ jlé xwe ɔ́ hwenu lě e mǐ ɖe din é ɔ́, lé mí sɔ́ nyi gbanjo mɛ, bɔ a xɔ ayǐkúngban tɔn ɖokpɔ́ ɖo Soroxo mɛ ɔ́, é ná xú ɖokpó nú we. È nǎ xú ɖokpó nú we bɔ gbɛ̌ énɛ́ e xó mǐ ɖɔ fínɛ́ din é ɔ́, é ɖɔ nǔɖuɖu sín gbɛ̌ kɛ́ɖɛ́ nɛ́, a hɛn a jɛ mɛ bɔ gbe ɖokpó caki 1 è nǎ ná, éeǒ, 700 wɛ nǎ ná, 800 nǎ ná ɔ́, a tunwun ɖɔ mɛ jlé xwe fífó ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná yá ayǐkúngban ɖokpó, abǐ nyɛ din ɔ́ nǎ ná nú xwe we, có ba yá ayǐkúngban, abǐ a bɛ́ nǔ ɔ́ ní ná lɔ bɛ ɖɔ mɛ élɔ́ é ɖo sérieux, é ɖo sérieux ɔ́, è nǎ xlɛ́ tɛnmɛ towe. Bɔ a kó azɔ̌ towe wá ɖ'é jí wɛ hwɛ̌ có ba sá ayǐkúngban kwɛ́ kwɛ́ nǔ énɛ́ din ɔ́, é sɔ́ nyɔ́ hú nɛnɛ́ gɛntɔn mɛ. Mǐ dó gbe nú Sulpice Elite Gbagidi, éyɛ́ e kpacɛ nú Royal Sohaimo ɖɔ jí. É ná cɛ ní lo gbɛ gbɔ, Message Junior. A ɖó nǔɖé ba ɖɔ nya mɔ Sohaimo wa. Nɔ se dɔkunnɔ sín gbe. Nɔ se nyǐkɔ tɔn bɔ è nɔ ɖo ɖiɖɔ wɛ. Ayǐkúngban xó e mì ɖɔ din ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ un tunwun i. Hwetɔn ɖo fí ɔ́, un ɖo nǔ kléwún ɖé ba wɛ ba xɔ wɛ, bɔ è kplá mì bɔ un jɛ nyabunɔ jí, bɔ é wá nyí ɖɔ mɛ ɖaxó ɔ́ wɛ. É kú ɖó ahizi xó ɖo nu tɔn kɔn ó. É ɖɔ nú we din bó ɖɔ lě e wɛ é ná nyí gbɔn é ɔ́, è bló káká mɔ̌ jɛ́n wɛ nǔ nɔ wá jí. È kú nɔ mɔ ɛ bó nɔ sa vo. Lě e a ɖe tɔn wɛ ná ɖɔ xá we. A nɔ kwɛ́ ma ɖó kpó, a nǎ ó nyí yatɔ́nɔ kpó ɔ́, é ná ɖe we xá we bɔ ayǐkúngban ná húzú towe, bɔ xɔ gbígbá vlavo. Mɛ ɖaxó ɔ́ nɔ lɛ́ ɖe we tɔn xá mɛ, gbɛ ná kpɔ́n we glegbenu. Yi xɔ yi sa ná tín nú we, lan nɔ gblé ɖo hǔn mɛ ǎ, gbɛjidɔ́ ná nyí towe. Gbɛjidɔ́ ná nyí towe mɛ, Sulpice Gbagidi, é ná cɛ nú we lobo gbɛ gbɔ mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n axisinɔ tɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ jlé dǒ xwe gbé yě ɖɔ mɛ jí yě ní kú dó xwe. Yě mɛ e ɖi nǔ émí lobo wá xɔ nǔ ɖo émí sí. Rézane nú yě mɛ bǐ. Yě mɛ bɔ nǔxixɔ wěma ɖiɖe tɔn é vɛ́ wǔ ná kpɛɖé hweɖé hweɖénu wɛ fínɛ́ bɔ tagba ɖe abǐ mɛ e nylá nukúnmɛ ɖé ɖe ɔ́, mí byɔ́ hwɛzɔ́ kɛ é bǐ ɖɔ mɛ jlé kún nyí émí wú wɛ zɔ́n mɛ, nǔ e ɖo wěma xɔ kɔn ɖo Benɛ́ to mɛ fí din é ɔ́, mí lɔ mɔ̌ mi tunwun, mǐ dó gbe nú éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé ná cɛ ní lobo gbɛ gbogbɔ mǐ lɛ́ kɔ sín dɔ̌n kléwún lobo wá Alata Dansa dó gbe nú nya ce ɖokpó ɖo fínɛ́ ylɔ́ ylɔ́ mɛɖaxó Tony Aladatín mɛsɛ́tɔn Efils. Mɛsɛ́tɔn Efils, mɛɖaxó ɔ́, è ɖɔ mɔ̌ a tunwun ɖɔ jlé Tony Aladatín fí jiji ɔ́, é jɛ́n nɛ́. Éyɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jlé a nyǐ gbɛtɔ́ din, bɔ a ba bó nɔ́ ɖo agɔ̌, bɔ xó bǐ avɔ ɖ'é wú, bɔ é nɔ jlé vraiment, sín tɛgbɛ din è ko wá tó bâche ɔ́ mì ǎ mɛ, sín tɛgbɛ è ko fó décoration ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ bǐ è ka wá din mɛ, bó ná ɖo nukúnmɛ nylá wɛ ǎ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ sɔ́ énɛ́ ɔ́ bǐ sɔ́ dó alɔ mɛ ná, bɔ azǎn ɔ́ ná kpo xanxan, bɔ nǔ e ba hwɛ ɖe ɔ́ bǐ ná ko jɛ jlɔ́, bɔ hwe sɔ́ a mɔ bácu towe sɛ́ towe ɔ́, xomɛ ná nɔ hun we. Jǒnɔ towe lɛ́ɛ e wǎ sá tɔn mɛ ɔ́, Có a gbá yě, bɔ yě a ɖu nǔ, bó wá ɖu nǔ bɔ ji mɛ a jɛ yě. Éo, 10 nɛ wɛ a nǔ nɔ yi agɔ̌ ɖokpó ɔ́, vɛ̌ ó sɔ́ agɔ̌ yi tɔn dó así n'i ɔ́, é nɔ to ní aladatín nɔ to xá mɛ. É nɔ to xá mɛ, gbɛtɔ́ nɔ ná enveloppe caki 10 ná mɛ cóbó ka wá bó kpɔ́n tuto mɛ. Lě nɔtɛn ɖe gbɔn wɛ sín. Nɔtɛn ɖo fínɛ́ lě tuto mɛ ɔ́ ɖe gbɔn é nɔ ɖɔ éo. Nyɛ ná kwɛ́ yɛ ɖe hwe dó nǔ yɛ mɛ mɛ. Hǔn a dó bǎ ce abǐ a yá gɔ̌ bɔ wá nyí nǔ e yɛ hɛn hwe dó nǔ yɛ mɛ ɔ́. Tóní Aladatín mɛ sɛ́ tɔn e fí sɔ é wɛ nɔ sɔ́ mɛ ɖé jó ná bɔ plat 10 ɔ́, gannú kpódó podium, bâche, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ e mɔ mi ɖe fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ kpa acɛ nú bǐ lobo nɔ dó yě bɔ dó gbe nú éyɛ́ susu. É ka nyí Alada Dansa kanmɛ kɛ́ɖɛ́ é wɛ nɔ bló dó ama ɖo Ajǎ, Ayɔ, Kétomɛ, Hɔntomɛ bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn xwɛ ɖo hudó tɔn bó xúxú alǒkan tɔn énɛ́ ɖo nukún tɔn mɛ fínɛ́ é ɔ́, éyɛ́ ɖó équipe tɔn bɔ mɔ̌to tɔn lɛ́ɛ yě nɔ wá agban chargé ɔ́ yi wá kpowun, yě wá ɔ́ yě nɔ dó bâche kéwún lo nɔ lɛ́ vɔ sɔ́ bó nɔ décorer kéwún bɔ é nɔ jɛ hǔn gbé lobo nɔ jɛ. Acɔ́ jɛ mɛ. Mi dó gbe nú éyɛ́ su tɔn ɖɔ jɛ ná cɛ. É ɖɔ jlé mi ní ɖɔ nú messager bó ɖɔ jlé ní dó xwegbe nú axisinɔ émítɔn lɛ́ɛ. Mɛ e yí wǎn nú mɛsɛ́ tɔn e fí su bó. É ɖɔ hwi dó xwegbe nú yě nú émí. Bó wá jɛ akɔ xá émí ká bɔ xwe ɔ́ fó lɛ́ɛ hwi dó xwegbe nú yě nú émí. Mɛsɛ́ tɔn e fí su e, gbe wɛ mi ná dó e, Tóní Aladatín. Midɛɛ lɛ́ɛ tɔn ko nyí tɛgbɛ nú bɔ mi nɔ bló. È ɖɔ Aladatín égbé ɔ́, to ɔ́ bǐ xwí ko ɖó mɔ jɛ mɛ. Nǔsú ɖaxó wɛ n'i, gbɛjidɔ́ ka ná nyí káká. Ɖagbe nya énɛ́ xó dó hansinɔ é, nyɛ tɔn ɖɔ wɛ un ɖe mɛ. É tó nɔ bló nú mɛɖé ɔ́ ma tunwun ɖó sɔ ma fín nú mɛ ɔ́, é wɛ nɔ vɛ́ mɛ wú. Bɔ un gbɔn fí bó dó gbe tɔn ɛ, Aladatín, gbɛjidɔ́ ná nyí káká nú we, a se a? Nǔ e a kplɔ́n bó nɔ wa é, bɔ toví lɛ́ɛ nɔ dó gesi ɖo ɖagbe li jí ɔ́, gbɛjidɔ́ ná gɔ́ ná, bɔ azɔ̌ towe ná fɔ́n bó ɖó aga yi wɛ tɛgbɛ. Amǐ. Bienvenue Salanɔ e. Oui. Hyacinthe Salanɔ e. Oui. Aladatín ɔ́, nya bǔnɔ ɖé wɛ. Mɛjɔmɛ wɛ. Mi nɔví tɔn. Mɛjɔmɛ wɛ n'i. Tɔ́ ɖokpó ɔ́, nɔ ɖokpó ɔ́ ɖɔhun. Bó nɔ ɖe mi ɖó gbɛli jí. Messager, afɔ lě ɔ́ ma ɖe ó. Lě wɛ a nǎ nɔ bló gbɔn bɔ nǔ ná nyɔ́. Bɔ conseil ce ɖaxó wɛ nyí, un gbɔn fí bó dó gbe n'i titewungbe, bɔ un dó gbe nú axisinɔ Tóní Aladatín tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí, bó ɖɔ xwe yɔ̌yɔ́ élɔ́ e mǐ ná ɖu din ɔ́, é ná hɛn ɖagbe nú mi bǐ. Flɛ́flɛ́ ná xo nǔ nú mi, mi se a? Bɔ flɛ́flɛ́ ná xo nǔ, xóxó lɛ́ɛ ná ná hwan mitɔn mɛ. Lisagba ajú xɔnɔ ná dó nú mi. Danvodún ná ná hwan mitɔn mɛ. Yi kpó wǐwá kpó ná nɔ hɛn ɖagbe tɛgbɛ. Àlàáfíà sɔ́ ná hán mi ǎ. Àlàáfíà ná hán mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ agbɔ́n yɛ kan tɔn e dó gbe nú nya tɔn e nɔ nyí Don de Dieu Salem. Bɔ é ɖo Ngbédomɛ ɖo fínɛ́ é. Don de Dieu Salem nú e ɖɔ éyɛ́ ɔ́ mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jlé é nyí ɖɔ ajɔxanú e nyí kantitɛ tɔn é ɔ́, é wɛ éyɛ́ ɔ́ é nɔ sa bó dó ɖɔ do ɖo é nyí Alada fínɛ́ é, bó nɔ ɖɔ jlé MTN bónú è ɖɔ égbé ɖo Alada Dansa sín kan mɛ ɔ́, é wɛ sɔ́ MTN sín afɔ ɖó te. É sɔ́ MTN sín afɔ ɖó te, mɛ ɖaxó adonɔ Brisco, mi dó gbe nú Brisco. Ɖɔ mɛ jlé ná cɛ ní lobo gbɛ gbigbɔ ní dó gbe nú Teya tɔn nú mi, mɛ ɖaxó Gbejí Paul kpódó Akplaka Jago, Ajina jɛ́n nɛ́. Ajina baba wolo. Ɖé ajina kú geli ɔ́, ajina ma ɖe aɖe gbe aɖe oromo ɖo atín amɛ, ajina ce nɛ́. Oro ɖɔ njlé ná cɛ ní lobo gbɛ gbigbɔ mi lɛ́kɔ sín dɔ̌n kléwún lobo wá Kútɔ́nu fí ná yi dó gbe nú mɛ ɖaxó Guillaume Wekɔkpamɛ. É kpa acɛ ná azɔ̌xwé e nɔ ylɔ́ ɖɔ Betrak. Betrak Business, éyɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ jlé é dó ɖɔ do ɖo hwɛ din ɔ́, a ba din bó ná xáya mɔ̌to, bó ná sɔ́ dó bló course ɖé ná, bɔ fí ɖěbǔ a ba bɔ mɔ̌to ná kplá we hɛn yi, bɔ a nɔ jujɔ nɔ xo bó lɛ́ lɛ́kɔ bɔ chauffeur ɖagbe ná kún we ganjí é ɔ́, éyɛ́ ɔ́ Betrak é wɛ kpa acɛ d'é nu ɖo Kútɔ́nu toxo mɛ fí, bɔ fí ɖěbǔ e ba a ɖe, bɔ mɔ̌to ná kplá we gbɔn ɖo Benɛ́ to mɛ fí é ɔ́, é ná tó xá we bɔ é ná jɛ hǔn gbe, lo ná jɛ gan gbe. Mɛ bǐ tunwun ɖɔ jlé mɔ̌to ɔ́, nǔ zo ɖé mɛ wɛ sín, è nɔ xɔ yɔ̌yɔ́ tɔn cɔn din có, a sɔ́ gán, má dó zo bɔ má dó zo káká má gbɛ́. Fí ɖě nɛ́ a ka xwe bɔ é ka wó ta we nɛ́ ɔ́, ylɔ́ Betrak énɛ́ ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é ná dó alɔ we bɔ a hɛn yi fí towe bó wá kléwún. bléwún, có mɔ̌to towe lɔ é ná sɔgbe. É ná sɔgbe. Nǔ e lɛ́ vɔ́ nyí éyɛ́ tɔn lɔ din bɔ é ɖe tɔn é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé hwɛ fí ɖěbǔ a ɖe din bó ba bó ná yi xɔ nǔ kléwún ɖo axi mɛ, abǐ a sɔ́ vǐ towe lɛ́ɛ azɔ̌ mɛ, hwi ɖésú ɔ́ ná yi azɔ̌ mɛ, abǐ a lɛ́ kɔ sín azɔ̌ mɛ dó mi jí ɔ́, mɔ̌to kpódó chauffeur ɖagbe ná kún mi é kpó ɔ́, è nɔ mɔ kwɛ́ xlowun ɖé kpowun ɔ́, é nɔ bló bɔ éyɛ́ tɔn lɔ é ka lɛ́ gbɔn vo nú ée è nɔ bló bɔ mi nɔ mɔ lɛ́ɛ bǐ lásálasá. Hǔn e é nɔ louer lɛ́ɛ ɔ́, yě nɛ́ mɔ mi ɖe nɛ́ bɔ mi ɖésú tunwun ɖɔ mɛ jlé nya e nyí Betrak ɔ́, service après service tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí service de qualité. Bɔ yě mɛ azɔ̌ví e ka wa azɔ̌ xá ɛ lɛ́ɛ lɔ, yě nɔ Témgbéjú kɛ́ɖɛ́ wɛ. É nɛ́ ɖó tlala yi sɔn mɔ̌ nya nǎwe ce ɖé gosín yovótomɛ bó wá jɛ te bɔ è ylɔ́ tlóló ɔ́, ca jɛ́n nyí bɔ é ɖe kúnnu ná ɖɔ jlé nya élɔ́ é tunwun azɔ̌ tɔn. É gló bɔ è nǎ xɔ ɖésú ɔ́ sɔ́ ali ɔ́ sɔ́ gawǔ ɖ'ayǐ tlóló bɔ bló chauffeur tlóló wɛ mɛ. Nya lě hǔn ɔ́, é ɖɔ jlé mǐ ní gbɔn yɛkan mɛɖaxó Messager Junior tɔn mɛ, bó dó xwegbe nú yě mɛ e ɖó jiɖe dó émí wú, bó nɔ́ nɔ kpɔ́ xá émí, bó nɔ́ wa azɔ̌, bó nɔ́ wá xáya mɔ̌to e ɖo émí sí ɔ́, lé mǐ ní dó xwegbe nú é nyí Betrak SA sín axisinɔ lɛ́ɛ nú émí. Mi dó gbe nú éyɛ́ lobo gbɛ́ gbigbɔ xó kpo ganmɛ ka ná mi ɔ́, ganmɛ ɔ́ lɔ é vɔ bǐ mɛ. Mi kanbyɔ́ Messager Junior ɖɔ jlé é ɖó mɛkún ɖé ba dó gbe a jí, xó ɖé ka ɖe din bɔ è ɖɔ é ní sú ta nú wa lěhunkɔtɔn ná ɔ́, ntɛ́ ka ná ɖɔ é jí? Gbe jɛ́n ná dó nú mɛ e nɔ zé mì dó aga lɛ́ɛ bǐ xwí. Hyacinthe Bienvenu Salanɔ. Oui. Ògbɛɖótɔ́ ná ná hwan mitɔn mɛ. Mi wɛ ɖɔ xɛ ní zé bɔ xɛ nɔ zé. Mi wɛ nyí afafa e zɔ́n bɔ dɛ̌nwi nɔ kɔn é. Gbɛɖótɔ́ Mawu ná ná hwan mitɔn mɛ. Bɔ sɛ́ kpɔlí ná ná hwan mitɔn mɛ. Falɛgba ná ná hwan mitɔn mɛ. Yiyi kpó wiwa kpó ná nɔ hɛn ɖagbe nú mi. Bɔ un gbɔn fí bó dó gbe nú Aláji Síkírú Sojɛte Yakubu. Gělégbénu ɔ́, un dó gbe. Kan e é nɔ xo dó hansinɔ e kló, bɔ sɛ́ ce ta ce ka ná ná hwan tɔn mɛ. É ná gblé dó e ǎ. Aho Bienvenu, Bienvenu aho mɛ. Un dó gbe nú mɛ ɖaxó. Nya ce ko é towe nɛ́ e. É wɛ Gělégbénu. Nɔví ce mɛ. Lɛlɛnu wɛ sín. Sɛ́mɛ ɖó ná ná hwan tɔn mɛ. Jǎví gbangbe nu wɛ. Nɔ nɔ xwí bó nɔ mɔ momo. Bɔ message ɔ́ wá nɔ mɔ Glegbenu ɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖ'é jí. É wɛ ɖɔ nǔɖé kún ná hwe dó mì ó. Léyìn ní fɔ́n bó ɖo hanzɔ́ wa wɛ tɛgbɛ. Bɔ un dó gbe nú Tony Aladatín. Mɛsɛ́ tɔn e fí sú gbe tɔn ɖíe. Un dó gbe ní káká Zojí kpo. Un gbɔn fí bó dó gbe nú Yěhúnmɛ Judas Zojí kpo. Judas Yěhúnmɛ Zojí kpo. Un dó gbe nú mɛ ɖaxó ɔ́ bó ɖɔ: É lɔmɔ̌ ní kú dó azɔ̌ tɔn káká. Mɛ e vɛ́ kó nɔ bɔ wǔ hú mì tawun, bó nɔ dɛn alɔ dó mì ɖɔ hǎn. Zɔ́ élɔ́ e kɔn un ɖe ɔ́, é kún ná jɛ ayǐ ó lɛ́ɛ ɔ́, un dó gbe mi mɛ bǐ, bó ɖɔ sɛ́ ce ta ce ná ná hwan mitɔn mɛ. Tlala ɔ́ zé dó aga, mlǎ mi ɖó akɔ ce, mlǎ mi ɖó akɔ ce, mlǎ mi ɖó atɔ́ví ganmɛ nu. Bɔ mi nɔ yí gbe tɔn bó nɔ yí dó ɖagbe jí lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná ná hwan mitɔn mɛ. Azɔ̌ élɔ́ e mi nɔ wa é ɔ́, kɛn nɔ gbɔn ɖisí bó gbɔn myɔ mɛ. Fí ɖěbǔ bó ná hɛn gblé ɔ́, yě kún ná kpé wú gbeɖé ó. Ɖó tozɔ́ ɖaxó wɛ bɔ mi nɔ wa. Bɔ aziza e mi ka nɔ yí lɛ́ɛ ɔ́, ta mitɔn ná kpɔ́n mi tawun. Mi ma ná bló bó ma wo ví ɖé mɛ. Ɖagbe fífá jɛ́n ná nyí mitɔn ɖo fí. É sú nukún ce mɛ titewungbe. Mi to ɖo ná yí mi wɛ ɔ́, Messager Junior un tunwun ǎ. Un mɔ ɖɔ parrain lɛ́ɛ yě wɛ ylɔ́ mi, bɔ afɔ e nɔ ɖe ɔ́, yě ɖe bǐ xwí. Bɔ mi wá ylɔ́ mì ajiji mɛ bó ɖɔ Messager Junior, mǐ ɖó ná yí we wɛ ɖó sɔ. Bɔ é nyí nǔ bó sú nukún ce mɛ káká, bɔ un gbɔn fí bó dó gbe nú hansetɔ́ lɛ́ɛ, toví e nɔ ɖótó han ce lɛ́ɛ ɖɔ yě ní ma wɔn mì ó, yě ní zé mì dó ɖɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Ɖó famille ɔ́ ko lɛ́ yi ɖokpé, bó ɖo ɖiɖɔ ɛ dín. Ɖɔ bó xóxó e nɔ ɖó bɔ nyɛ nɔ glɔ́. Azě e nɔ jlɛ́ bɔ nyɛ nɔ glɔ́. È nǎ lɛ́ ba pátá tɔn ɖěvo, bó ná jlɛ́ ɖo xwe yɔ̌yɔ́ mɛ. È bo bló ma kpɔ́n bó. Jɛ gbɛɖótɔ́. Bó gán jɛ salánɔ bí. Ado ma hu o. É kpan kpéngbé. É kpan kpéngbé. É kpan kpéngbé. É nɔ kpan kpéngbé. É vɔ. É yá nɔ ya wɛ. Abilala. É yá xɔ dó e jí kpowun wɛ. Sakpa ka. Ahwan tama ya. É kɛlí kɛsu. É yá tsubu tsawa nú yě kpowun wɛ. É lɛ́ cɛ nú Messager Junior, mǐ dó gbe nú mi mɛ e nɔ te kpɔ́n mǐ, abǐ mi mɛ e ɖótó mǐ bɔ gan élɔ́ xuxo wɛ din lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nú mi ɖɔ jlé é ná cɛ nú mi, lobo gbɛ gbugbɔ nǔ wa mitɔn é ná lɛ́ kpokpo kɔ. Nǔvíví ɔ́ kpɛkpɛ è nɔ ɖu, é víví din ɔ́, akɔnzɛn wɛ é nɔ hu. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, lě e zɛntín víví gbɔn é ɔ́, è gbɛ d'é wú wɛ è nǎ tɔ́n sín zunkan mɛ ǎ mɛ. È nǎ ko nyí po nǔ ǎ, hǔn nǔ wa égbé tɔn ɔ́, mǐ ná ko jɛ lo ná ko ta ɖě kpɔ́n. Mǐ ná ko jɛ bo ko ta, mɛ bǐ ó tunwun ɖɔ jɛ azɔ̌ fún vɔ ɖo amǐsa xɔ mɛ o sín ayǐ hɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ wá hun chantier ɖěvo mɔ̌ jɛ́n xó bɔ é ná jɛ tún tɔn. Mɔ̌ jɛ́n xó kɔn vɔ ɖo commissariat, ényí ɖɔ a yi OCSC din ɔ́, a mɔ commissaire Soku Donatien bɔ é ko ɖe kɔn dɔ̌n din, tɛ̌n kɔ xɛ́xɛ́ bó ɖe kɔn. Hǔn ayǐ hɔn mǐ ná lɛ́ wá hun PV ɖěvo. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n akwɛ́ kɔn vɔ ɖo banque ǎ. Ényí ɖɔ é wá cí lě ná cí é ɔ́, connexion é nɔ jɛ ɖawun wa jí, hǔn mi ná tunwun ɖɔ connexion sla tɔn ɔ́, é jɛ vivɔ jí bǐ nɛ́. É mɔ jɛ o ba lɛ nɔ dó zěmijan, mǐ ná ɖo gbɛ wezun nu bó ná ɖe kɔn yi ɖo wǐwá wɛ. Zo kwétéhúnxotɔ́, zo kwétéhúnxotɔ́ nɔ ɖó nǔ ǎ, hɔn égbé tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó akakalata. Mɔ̌ ɖokpó hwɛɖɛxotɔ́ é nɔ xo cí ǎ mɛ, hɔn ja jo bo wá fín gbɛtɔ́, Messager Junior ɖɔhun lě. Agbocebúxotɔ́ é nɔ ɖó nǔ ǎ. Agbolɔ gbagbazo ɔ́ é nyí ca sɔ́ ɖ'é jí. Caga.